แล้วเอาเอเธอร์ไปยัดธาตุไม้ด่วนซูเมโร่เอาเอเธอร์ไปเปลี่ยนเป็นธาตุไม้ใช่ไหมใช่แล้วก็เอาไปเล่นกับธาตุน้ำสักตัวหนึ่งบาบาร่าคิงชิวก็ได้โอเคแล้วก็เอาไปโถสกิลใส่มะเฟืองที่ตกอยู่พรุ่งนี้เขาสอบแล้วนะพรุ่งนี้สอบเหรอไม่มีพอนะดิสู้ๆนะครับให้เชียร์เหรอผมไม่ค่อยสนใจคะแนนสอบอะผมเอาแค่ผ่านก็พอแล้ว50ไปคะแนนสอบใช่ไหมสอบมันสำคัญเลยใช่ไหมสู้เต็มที่ด้วยเอาแค่ผ่านได้ไหมสู้เต็มที่อ่านพร้อมและทำได้ไหมอีกเรื่องจริงบาบาร่ามีพืชน้ำแล้วก็น้ำแข็งกับสายฟ้าอันนี้ได้อะได้ไหมไม่มีตัวฮิวนะตอนเนี้ยผมเอานายน้อยไปแทนอะพอได้ไหมฮัลโหลยูกิฮัลโหลเปิดตัวละครให้ดูหน่อยอ๋อก็เปิดอยู่นี่ไงได้นางจะเป็นธาตุหินอะแต่ผมยังอัพนางยังไม่ได้ถึงไหนเลยไอเทมผมหมดแล้วดูดิสมุดผมหมดแล้วอะอาวุธก็มีได้แค่เนี้ยอันนี้แฝกธาตุหินยังไม่ครบเลยหาของอัพอยู่สรุปฉันจะรอแบตในใช่ไหมแล้วก็ไอ้ด้วยกันใช่ปะสรุปแล้วอะยูกิเอาเอเธอร์คิราระชิโนบุแล้วก็เปิดโถไปแรงพอตัวอยู่หมายถึงว่าตอนนี้กำลังเปิดธาตุเปิดแบบเปิดประเทศธาตุไม้นะเนี่ยนะ You'll get frostbite. นี่เปิดแล้วกันส่วนแบบทะเลทรายก็พูดเลยค่ะ Flash frost. ธาตุขึ้นแรงจริงเห็นละ It's time for a flash freeze. Frozen food. Rain outlines your fate. อาวุธผมค่อนข้าง Chill to the bone. Propagate! Swift and merciful, from whence you came. ดาเมจหลักร้อย Eyes on me! มันตีน้ำแข็งรัวๆเลยมันก็เป็นท่าน้ำแข็งอยู่แล้วแต่เรากับเอาชิวไม่ใช่ชิวเอาทงดุนออกแล้วก็ใส่อะไรก็ได้ที่เป็นธาตุไฟฟ้าก็ท่าไฟฟ้าตอนนี้มีเจมีตัวฮิว
blade. Attack! One with my... ตีตัวละครหนึ่งตัวนี่คือต้องใช้เวลา1 นาทีเลยนะ Let me weave you a verse. หนึ่งไฟฟ้า Force my blade. Scatter! What? Rain out. Finds your fate. โอเคกูจะตายเล่นด้วยจะได้ไม่เครียดเรื่องสอบได้มาเลยต้องเอาชาติจะทำไปตีตัวเองสุดยอด อะไรมีคนขำอะไรได้ยินนะ ดาวตีตัวเองสุดยอด เอาก็คุณบอกเองไม่ใช่หรอว่าเป็นพืชกับน้ำมันอัน ไม่ นี้กัน คือ ใช่หรอ เอาเอเธอร์ อ่า ไม่เอเธอร์ไม่สำหรับมอนที่ปกติอะมอนปกติเช่นฮิวชิวอะไรเงี้ยเอเธอร์สกิลธาตุไปซิงชิวสกิลธาตุไปแล้วก็เอาไปถูสกิลธาตุ อันนี้คือมอนธาตุน้ำแข็งอะเอา ใช่ก็มอน เกาะ ธาตุน้ำแข็งไง เอา ก็ผมสู้กับ น้ำไป มอน ตี ธาตุน้ำแข็งไง เกิดธาตุน้ำแข็งเอานาเอาไปตีสุดยอด เขากำลังเผาเรซินอยู่วันนี้ผมกะว่าจะไปเปิดแมปให้ครบอะมันรีบเปิดแมปเกินไปปะหรือว่าปกติ คนที่สุดเปิดแมปมาแล้ว AR ต้นเขาเปิดแมปแทบจะหมดแล้วล่ะ ตอนนี้แค่39 39ก็ถือว่าก็ไม่ไหวอ่ะก็ปกติ มันก็แล้วแต่สไตล์ของคนอะแต่ถ้ารีบเปิดแมปก็จะยิ่งสบายในอนาคต ไปเปิดแมปคอนเทนต์แล้วทำกิจในที่มีรูปไอ้ยักษ์อะเชฟรุดเถอะอันนั้นแจกเพชรเยอะอยู่ แล้วตอนฮิวตอนเนี้ยผมไม่มีเลย ตร อะ งนี้ แล้วตัวฮิวผมไม่มีเลยตอนนี้ บาบาร่าเอาบาบาร่าปั้นเอาไปเปะท่าน้ำได้ด้วย ปกติผมใช้ธาตุลมตัวที่เป็นตัวจีนในการฮิวเลือดอะต้องเป็นบาบาร่าอย่างเดียวใช่ไหม คือถ้าจะเล่นกับธาตุไม้แนะนำปั้นบาบาร่า โอเคมีคนมาขอเข้าโลกอ่ะ หมูเต้ ใครหมูเต้คือใครอ่ะ เพื่อนคุณเหรอ ไม่ใช่อ่านชื่อเฉย อ๋ออะไรอ่ะ อันนี้คือ1นี่คือใครอ่ะ คุณเหรอใช่ไหมใครกันล่ะ ๆคุณนี่ใครก่อน เอาไม่ใช่คุณเหรอผมจำใครไม่ได้เลยนะ มันเพลียคนจะเต็มแล้วบ้างเนี่ย คนโลกก็เต็มแล้ว ได้คนโลกก็เต็มแล้ว
begin. เขาชื่อเคโรหรือเปล่าจำได้ I'll keep this close. เราเรียนนั่นเธอเหรอ แล้วไอ้กลมๆที่เป็นธาตุไม้นี่คืออะไร This one's Oh, got yeah, have we my not? name on it. ทำยังไงต่อกับธาตุไม้อะ อ๋อ อันนี้ก็คือต้องไปเก็บ แล้วก็ใช้ธนูยิง Yeah. โอเคเขาแสดงให้ดูแล้วนะว่าใช้ธนู ยกไปเลย ธนูผมมีแค่ตัวเดียวเองอะ เอมเบอร์ก็ได้น่ะ หยิบเอมเบอร์มายิง ชาร์จยิง อย่างเงี้ยเขาจัดการให้ละ My apologies. ฮะแล้วเหรอคือต้องวิ่งตามใช่ไหมโอเค เขายิงให้เราไม่ต้องยิงซ้ำให้ไม่ต้องยิง ไม่รู้ ซ้ำ ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาช่วยสามารถช่วยได้ไง ใช้ซ้ำศพกับพี่ใช้ซ้ำศพ Wow. These will come in handy. เอ๊ะบทล็อกชิเมนคำขอถ้าผมจะเปิดแมปนี่คือผมต้องให้ทุกคนออกก่อนใช่ไหมเนี่ย ไม่ต้อง ง่ายเปิดแมปอะไรทุ ไม่ กค ต้อน ง เลย นะไม่ต้องน่าจะไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องแล้ว เพราะน่าจะอัปเดตแล้วมั้งจำไม่ได้ ลองไปเปิดดูตรงฟอนเทนอะ ต้องปีนใช่ไหม Bet you can't keep up with me. ขยายแผนที่ให้ซูมแผนที่ให้สุดแล้วก็เลื่อนหาดูจะมีจุดว่าพี่อยู่โผล่มาได้ไงก็ไม่รู้ทั้งที่ยังไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดแล้วคือพาเขามาปีนเขาใช่ไหมเนี่ยเจอแล้วแล้วตรงหุ่นเนี่ย Get him. คนหนึ่งเขาออกแล้วเขาปล่อยตัวใหญ่ให้ผมอะ No escape. Take flight. Scatter! Go Fahrenheit. Take care. ผมกำลังพยายามแนตาม So rude. No one escapes my sight. Propagate! Germinate! Is this an answer from this world? เปิดยังไม่ได้แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ โอเค
หมดเลยอะอะไรกันเนี่ยได้เพชรแค่5เองเนี่ยนะแต่นายแก่กว่าเรามากเอาเขาไว้กันผมเพิ่ง19นะ19 อายุดีครับ Propagate! แล้วเวลาจะซ่อมเวลาจะซ่อมที่เป็นเสาอันนี้ล่ะมันต้องใช้ที่เป่าอ่ะมันต้องเป็นจังหวะไหนอะหรือว่าต้องเล่นในเรื่องให้จบที่จบแล้วที Take flight. ไอเสามันหักไปแล้วอ่ะมันต้องใช้การเล่น Propagate! เป่าอะไรอย่างเงี้ยเลยในการซ่อมใช่ปะ Body and mind. เป็นเควสมันเป็น Know my มันเป็น soul. เสาหักอะ Rain cutter. Scatter! Whirling snow. Propagate! โอเค That's Happy to a apply. new punching. คนดูเก่งอะ Scatter! เก่งไม่นานผมก็ใช้ 60% Propagate! Take flight. Spring forth! Propagate! I'll be back. A reward on the road. ก็ดิสอ๋อใช้ธนูอีกแล้ว เสียใจโดนเห็นไม่ขึ้น That's more like จอ โ
โดเนทไม่ขึ้นจอหมายความว่าไงกัน A blade is like a tea leaf. ฉันคิดว่าฉัน Only those who sample it many times can appreciate its true ต่ำมัน qualities. 10 บาท แต่ว่า ฉันก็เปิดอยู่นะโดเนทกับรอโดเนทมันแยกกันเนี่ย Jean will be upset if she catches us lazing around like this. Attack! That's the way. ไม่มีนะ ไม่มีนะ Get ready. ที่มันแสดงผลตอนหน้าตอนเนี้ยของผมมันไม่มีอะ อ่ะเย้ Opening a chest กุ้ง is แช่ like แช่ unwrapping แช่ a gift. กุ้งแช่อ่าขอบคุณนะครับ My dad คุณ loads of sucker beans. ยูกิ Hey, ตัวยู there's สองตัว something ครับ ไม่ใช่ strange ตัว over ยู there. ตัวเดียว Come ยู on, กิ let's take a look. จะยืนจากตัวอยู่ตัวนี้ ตัวยูสองตัวเอ่อ ไม่รับ กุ้งแช่น้ำปลาเนี่ยนะคืออะไรหมายถึงว่ากุ้งมันเค็มเหรอหรือว่าอะไรกุ้งที่มันแซ่บๆหน้านะกุ้งแช่น้ำปลาใช่ปะแต่ละคนอย่างนี้แบบแตกต่างกันทั้งนั้นเลยทุกคนเขาแยกทางกันไปตีอะไรทุกอย่างเขาตกน้ำมาหลายคน น่าจะมีคนคนหนึ่งที่ไม่น่าจะตกน้ำได้นะอายการนั่นนะ ทำไมอะ Bet you can't keep up with บรรยากาศเป็นคนอื่นที่เขาไม่ได้อยู่ตรงสตรีมส่วนที่เหลือเขามาจากสตรีมอีกคนหนึ่งอะคนที่ชื่อว่าอ่าเวสเวสนอมเวสเนยนี่คือคุณหนึ่งใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมครับใช่ไหมไม่ใช่เปลี่ยนชื่อเหรอ Hmm. อ๋อโอเคเข้าใจละเวสเวสเวสเนยใช่ไหมโอ้ยหัวใจจะวาย ผิดไปที่คำสติกเกอร์ดิส Bet you can't keep up with Huh? me. เพราะว่าไงสติ๊กเกอร์มันไม่ดีเหรอ่ะ
เกอร์ให้ดู มันเป็นสติกเกอร์อย่างหนึ่งอะที่มันแบบ มันเป็นส มัน ติ๊ก มี เกอ ส ร์ ติกเกอ ลา ร์ ย หนึ่งอะที่มันแบบ Jean will be upset if she catches us lazing around like this. ส่งผิดมันคือรูปนี้อะมันมีรูปเต็มที่ลงสีหมดทุกอย่างแล้วแต่แค่เอามาตัดตรงนั้น เวลาคนออกจากห้องไปมันก็ค่อนข้างค้างอะจะเป็นรูปนี้ ส่งให้แล้วอะดูเลยว่ามันแตกต่างกันตรงไหน วันนี้กะว่าจะเปิดแมปให้ครบเพราะว่า มันบอกว่าสมบัติที่สาบสูญอันเนี้ยมันบอกว่าให้ไปเปิดแมปแล้วผมก็ดูตรงพื้นที่ของมันแล้ว มันเป็นเมืองน้ำอะตรงเนี้ยกะว่าจะไปเปิด คุณหนึ่งเขาไปนอนแล้วเย้3 ทุ่มเร็วจังไปทีมในเกมก็ได้ เห็นทีไรจะรู้ค่ะ อ๋อ ออกไปแล้ว อืม มีงบสั่งคนวาดใหม่นะทำไหม ไม่หมายถึงไอ้รูปที่ส่งไปใน อ๋อ เรายังมีรูปมากกว่านั้นอีก ไอ้สติกเกอร์นั้นนะที่ส่งไป จะรู้ว่า จะบ้า At the ready. Is this an answer from this world? จะส่งอะไรให้ดู แค่คุณนั่งดูทีวีตัวละครสองตัวสีขาวทำไมกัน คุณก็ทำความสุขทั้งวันได้ ทางไหนวะกำลังเดินตามทางอยู่ รายงานได้ประมาณเอ๊ะ เรื่องอะไรครับ เอ้าอ๋อ ผมส่งถูกแล้วล่ะ ผมก็คิดว่าผมส่งผิด มันธรรมดามากถ้าคุณมี VR คุณก็จะรู้เลยครับว่าในโลกของ VR มันจะโหดร้ายขนาดนั้นผมไปบันทึกมาจากใน VR นะ
Want a taste of my hammer?มีคนปีแบบ VR chat คิดว่าส่งผิดสิ Scatter! เสร็จละ Propagate! Scatter! เอ๊ะทำไมไม่ผ่านอาจจะเป็นตามเพนเทิลแบบ1 2 3ก็ได้ ต้องจำคตินี้แล้วนำไปใช้ Scatter! เล่นอะไรอยู่ Scatter! Is this an answer from this world?ค่อนข้างงงนิดหน่อย อยู่ระหว่างการดำเนินการ กลายมาเป็นการพิมพ์แชทแบบส่วนตัวซะงั้น What the fuck พวกคนบาปเว้ย นั่นแล้วคุณพี่ไม่ใช่คนบาปเลยฮะ ผมเป็น
คนดีครับ ผมเป็นซีโอ หมูครับเนี่ยหมู ผมเป็นแค่ หมู ซีโอผมเป็นแค่ซีโอที่เพิ่งมาทำช่องใหม่ครับ Propagate! ไหนวะเนี่ย งั้นขอ handle ช่างหลักหน่อยครับพี่ ช่องหลักก็แปะไว้ตรง Discord แล้วไม่ใช่เหรอครับ ดิ ก็แปะไว้ตรง Discord ไม่ใช่เหรอ แบบนะขอดูแป๊บ ตรงข้อมูลส่วนตัวนะถ้าคุณอ่านภาษาอังกฤษได้นะ คุณจะอ่านเลยว่าผมเป็นคนที่ไม่ชอบอะไร เหมือนกับว่า จะบอกว่า Another target tracked down by an outrider. Number. จากสุ่มเพชรอะวัดดวงปะอยากสุ่มอะอยากได้สักตัว หนึ่งน่ารักไหมครับ55น่ารักไหม55น่ารักครับน่ารักครับคุณหนึ่งไม่จะร้องไห้มีคนโดเนทมาให้เราอะว้าว ผมจะคิดว่าเป็น ถึ กร ง รม ขั้ กาน ร ร้อง กั ไห้ น อยู่เหรอ ฮะ ถึงขั้นร้องไห้เหมือนหัวก้อยร้องไห้นี่คือมีความสุขหรือว่าร้องไห้ ร้องไห้ที่มีคนเอาเงินมาให้ไง อ๋อ ไอ้ตรงแดงๆนี่คืออะไร จริง แดนมรณะที่แสนน่ากลัวแดนมรณะไม่ใช่ส อ๋อ ถาน เด ที่ ม แน่ โบ นอ ราน ดอ๋อ ซึ่งเกิดไปด้วยการเปลี่ยนแปลงอะไรทุกอย่างนั่นแหละ สั้นๆง่ายๆก็คือ แดนมรณะเป็นแดนที่แปกเปื้อนด้วยคำสาปหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละจำไม่ได้ ซึ่งเราต้องใช้ธาตุไม้แล้วก็กำจัดมอน ถ้าอยู่ในแดนมรณะนานเกินไปก็จะติดสถานะล่วงโรยหรือเปล่าจำไม่ได้ ถ้าสถานะเต็มก็คือตายเลย ตายหมดไปเลย ไม่ใช่หรออ๋ออ๋อ Body and mind. ต้อง อ่านอะไรนี่มารู้สึกมอนนะมอนก็ยากอยู่พอสมควร ใช่ใช่ ไม่ยากอยู่พอสมควรยากเลยอ่ะ เย้ วิธีเล่นเกชินยังไงให้ไม่เกลือและไม่หลุดเรทเกนชินแบบใด เขาบอกว่าวิธีเล่นเคนชินแบบไม่รุนแรงเคนชินแบบไหนแบบไหนแป๊บนึงนะ อ๋อ คือผมต้องฆ่าให้หมดเลยเหรอ ถ้าจะทำใช่ฆ่าให้หมดเลยฆ่าให้หมด มี เลย ตัวยูเรียอะไรมา ชื่อและกัน สามตัวที่แบบตัวเนี้ยนะ มันจะมีจุดหนึ่งที่จะเป็น ขอบคุณมากคุณหนึ่งให้ผม หุ่นยนต์แบบ กินน้ำมะพร้าว หุ่นยนต์แบบมังกรแล้วก็ กินน้ำมะพร้าวแล้วก็ เขาเขียนอย่างไง ชอบเลย กินน้ำมะพร้าวเรายังชอบเลย ผ
าร่ามันเป็นซัพพอร์ตไหมครับพี่บาบาร่ามันเป็นตัวฮิวไหมครับพี่เอาบาบาร่ามาสร้างดาเมจแล้วครับพี่ ก็ผมชอบเกมจบเร็วๆอ่ะชีวิตดูสบายไม่ชมพูเรื่องสอบที่เขามออะไรนะ เอาบาบาร่ากับทีมเล่นด้วยกันนะพี่น้องมาเล่นด้วยกันฮิวแบบเบิ่มทำไมเราเยอะเขาเล่นกันอะดาเมจตั้ง14เลยฮะน่า33,000นะ 30,000แป๊บนึงนะ คือไอเดียไอคาผมมีดาบวูฟใช่ไหม Let's มี dance. ดาบวูฟไม่มีตัวดาบใหญ่ใช้ไม่มีตัวดาบใหญ่ไหนที่ใช้เลย Sorry, partner. ตายซะแล้วไม่นะ ให้ไอคาถือดาบวูฟไอกาถือดาบใหญ่ สุดละเขาบอกว่านาเบลของเขาเบามากนั่นไงมังกรมา มันก้อนไหนเลย เพราะว่าไอ้ที่มันร่วงลงล่างนั่นคืออะไร ฮะ ผมวิ่งเก็บมันจะเป็นพลังชีวิตก็ได้ Take out someone you're. อ๋อที่ร่วงอยู่ข้างล่างน่าจะเป็นพลังชีวิตเหล็กมั้ง ตายแล้วใช่ไหม ไม่รู้จะไม่ได้ว่าพลังชีวิตหรืออะไร ไม่ทำอะไรกันไปตรงนี้ ลูกที่ฐานะลูกหนูเองไม่รู้ อ๋อ พี่รู้ไหมไอโคมไฟอันติของเนเธอร์ธาตุไม้สามารถใช้กับธาตุไฟฟ้าเพื่อให้มัน อ๋อทำลายแดนมอร์เลย เพิ่มความเร็วในการแปะธาตุได้ I'll keep this close. ถ้าไม้กับไฟฟ้ามันอันนี้กันใช่ปะเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเกิดเพื่อขยายแล้วก็อะไรเสียนะ เห็นมันเขียนว่าปลุกเราไม่ใช่เหรอ ปลุกเราเพื่อขยาย ไม้กับไฟฟ้ามันได้หลายธาตุอะเอ้ยได้หลายปฏิกิริยา2มั้ง อ๋อ ซึ่งดาเมจก็จะแรงอยู่ธาตุไม้ May I present? จะชำนาญธาตุให้เอเธอร์จะชำนาญธาตุให้เอเธอร์ ก็ผมเป็นคนแก่ๆที่แบบยึดมั่นว่าตัวละครพระเอกเราก็ต้องเล่นตัวละครพระเอกอะไรพวกนี้ไม่ใช่เหรอก็แค่เปลี่ยนแค่3ตัวแล้วก็ตัวหนึ่งเป็นพระเอกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ถ้าจะใช้เอเธอร์จริงๆก็เอาเอเธอร์ไป Keep going. ใช้ตอนทำเควสเดินแบบคือนะ ทำไมก็ตัวละครยังไม่มีอ่ะ เห็นตอนอยู่ในชาร์จเซมเอาเอเธอร์ธาตุหินไปตีมอนคือแบบโอเคเลย ตามที่พี่สบายใจเลยครับพี่ ฉันชอบเล่นเกมตีมอนอะ Another target tracked down by Outrider Amber. เวลาจะไปเปิดแมป ใน ใช่ ดิ ไห ส ม นี้ ล่ะ จะมีคนเล่นในดิสนี้จะมีคนเล่นทัศนัยไม่ขู่คาร์ลฟูสเปดไหมนะ ในดิสนี้มีแต่คนที่เล่นเกมมอนฮันกับเอลเรียลลิงครับ
ติดตามยังอีกช่องหนึ่งอ่ะ ไปดูได้ ผมถามคุณแล้วว่าคุณชอบดูหรือไม่ มันไม่สามารถเล่นเกมได้ก็เลยต้องมาทำช่องใหม่ อ๋อ เขาเรียกว่าทำ แป๊ อะ บ ไร นึง จ ไป น หาดูข้อมูล เค แป๊บ ยชินไปแล้วทำอะไรที่เคยชินไปแล้วไม่สามารถเอามาเล่นเกมได้ เหมือนกับว่าเรา มันไม่ใช่ช่องสำหรับเล่นเกม แต่เราเอามาเล่นเกม มันก็เลยเกิดเรื่อง Step right up. วิธีเล่นเกนชินยังไงไม่ให้เกลือและไม่รุนแรงเกนชินแบบใดเหมือนเขาถามผมเลยว่าเล่นยังไงให้ไม่รุนแรงตอบเขาว่าไงดีเป็นแมปทะเลทรายหรือแมปธรรมดาดี อ๋อ เป็นช่องแบบ ภาพ ภาพมังงะฮาวาอะไรเงี้ยเหรอ ครับผม แต่มันก็ติดลิขสิทธิ์เยอะอยู่ดีอะ อืม ก็ติดลิขสิทธิ์อยู่ดีก็ ขนาดให้ลิงก์แล้วนะไปถึงขนาดให้เครดิตแล้วยังติดลิขสิทธิ์ ก็จะไม่เปลี่ยนไปเลยใช่ไหม ไม่แปลกใจหมายความว่าไงครับเนี่ย ไม่แปลกใจที่ไม่สามารถเอามาเล่นเกมได้ด้วย ไม่แปลกใจเลยทำไมเล่นเกมไม่ได้ แล้วก็ไม่แปลกใจเลยทำไมติดลิขสิทธิ์ What'd they do this time? At the ready. คือเราต้องพิมพ์ไปบอกเจ้าตัวอย่างเงี้ยเหรอว่าเอาช่องเรานะห้ามติดลิขสิทธิ์ ไม่ทราบ อันนี้ไม่ทราบ เราปล่อยมันก่อนแล้ว แต่ลิขสิทธิ์มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนกว่าฝุ่น PM 2.5 ก็ช่างมันเถอะ ถ้าหากเราปล่อยมอนเตอร์แล้วเราไม่สู้นะมันก็อยู่อย่างนั้น ฮะตีแดนมาละ ไม่ มันคือไอ้เนี่ยอันนี้เป็นเสาที่เราต้องใช้ถ่านโอเครู้แล้วใช้ท่า Get ready for the gliding champion of Mondstadt. อันนี้ดูสตรีมอยู่นะเนี่ยเราปล่อยมันแล้วเราไม่สู้อะก็เราวิ่งหนีอะ I'll race you there. และอย่างเราแค่ตัวฮิวเป็นตัวชิลูกุเดินไม่ได้เดินเองนะ ปล่อยฮิริชูไว้ก็ปล่อยฮิริชูไว้ก็ไม่ได้เป็นไรนะ แต่ อืม Go, go, Baron Bunny. เดี๋ยวไปแบบทะเลทรายใช่ปะ รู้สึกว่าถือว่าตอนนี้กี้นะถ้าสู้คุกกี้ก็น่าจะตายนะ ทำไม ER เราเยอะเกินไปแต่การโจมตีเราเบาใช่ปะ ไม่ใช่คือคุกกี้เวลเท่าไหร่20ปะ เอ่อเอ่อเลเวล35ครับเลเวล35 I'll race you there. ไหวปะเขาเรียกว่าตอบแทนได้ไหม นะตอบแทนอะไร เหมือนกับว่าแต่ก่อนเป็นคน
คนที่สมัคร membership ใช่ไหมแล้วมีคนทำสมัครmembership อะทำเยอะเกินไปจนเรารู้สึกเกรงใจเขาเราก็บอกว่าเดี๋ยวจะทำอะไรให้หนึ่งอย่างอะไรประมาณนั้น มันขั้นต่ำมัน35ใช่ปะก็อาจจะเป็น 35ไลฟ์พูดคุยพิเศษก็ได้ 1 เดือน แบบ 35คนที่สมัคร นะ คนที่สมัคร membership ก็แบบอาจจะมีไลฟ์พูดคุยส่วนพูดคุยก็ได้ ใช่ สำหรับ พูด คนที่สมัคร ส่วนตัวด้วยนะ membership แต่ฉันได้ของที่ในดิสใช่ไหมเขาวาดแฟนอาร์ตให้เลยพี่ก็เลยกะว่าฉัน ว่า จะ แฟนอาร์ตให้เลยนะ ใช่ ม กำลังวาดแอนิเมชัน เพื่อให้ได้อายากะก็สำหรับคนที่สมัคร membership ก็มีอีโมจิมีไลฟ์คุยสำหรับคนที่สมัคร แล้วก็จะมีอะไรอีกอะ เปิดแมปครบหมดแล้วเหลือแมปทะเลทราย ถ้าดีไซน์ไม่ต้องไปเปิดก็ได้ไม่จำเป็นต้องเปิด แล้วถ้าไปอันนี้คือจะให้ไปเมืองน้ำอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย ใช่ใช่ เอ่อมันก็ต้องไปเปิดทะเลทรายอยู่ดีแหละมันมองไม่เห็นอะไรเลย Get ready for the ไม่ gliding ล champion อง of ลอง Mondstadt. ซูมลองซูมให้สุดแล้วก็เลื่อนไปแถวฟอนเทนดูอะมันจะมีเป็นแคบๆอยู่อะ ใช่ จะมีจุดว้าวให้ไป ใช่ ไปเปิดเลย มันแคบๆอยู่ ไปเปิดตรงนั้นเลยก็ได้ เขาบอกว่าลุยใน เพราะไอ้ตรง เมือง ทะเลทรายมันไม่ใช่เควสอะ ก็แค่เปิดให้มัน เควสเมืองเควสฟอนเทนเยอะกิจก็เยอะด้วยอะเพราะฉะนั้นทะเลทรายมันไม่ค่อยมีอะไรล่าสุดก็มีมอนให้เราเอาวิ่งหนี อ่าแมวทะเลทรายคือจะให้วิ่งไปตรงนู้นเลยใช่ไหมเพราะว่ามันไม่มีเสาวาร์ปแล้วมันไม่เห็นเสาวาร์ปเลยนะ ทะเลทรายมันไกลอะ อ้าวแล้วเมืองน้ำไม่ไกลเหรอฉันอยู่ เดี๋ยว ฉันอยู่ เดี๋ยวพี่คือฟอนเทนมันมีจุดวาร์ปให้ไปแบบ ถ้า AR ถึงมันจะปลดล็อกให้เลยอ่ะ เมืองน้ำก็เมืองน้ำไม่เคยไปมาก่อนเลยว้าว ซูมให้สุดซูมให้สุดแล้วว้าวไป ต้องมีน้ำด้วยเสาอยู่ใต้น้ำอ่ะไปเปิดยังไงวะเนี่ยอยู่ใต้ อ๋อ น้ำมุดน้ำไม่ได้ด้วย ตรงนี้ต้องทำตรงนี้มันต้องทำเป็นพัซเซิลซึ่งจะอยู่แถวๆนั้นแหละอ๋อแล้วก็เตรียมตัวสู้มัน ไม่สามารถว่ายน้ำได้มันไม่สามารถว่ายน้ำได้ก็แค่ให้มันตกน้ำก็ชนะละ อ๋อแต่มันจะตกน้ำง่ายขนาดนั้น เชี่ยว An หรือ answer from this ใช้ท่า world? ลมไงผลักให้มันตกน้ำไง อืมตาย หาทางขึ้นอยู่น่าจะเควสอารานาละหรือกลไก อะไรนะละเควสแห่งความไม่พูดดีกว่า เขาเขียนว่าอารานาละอานา จะอ่านว่าอารานาราหรืออารานาระก็ได้แล้วแต่ ว่าอารานาราหรืออารานาระก็ได้แล้วแต่ มันคือเควสอะไรล่ะ มันเป็นเควสโลกของซูเมรุซึ่งยาวมาก ก็ ตอน คื นี้ อ ไม่ได้ทำ เคว อะไร ส ที่ ตำ จะ นาน ท ปะเควสตำนาน ำมันไม่ใช่เควสตำนานมันเควสโลกที่พูดถึงน้องกระหล่ำปีน้อยไม่ใช่ พูดถึงพวกเหล่าอารานารา มันบอกว่าไม่ให้ผมไปอะ ที่จะโผล่มาบางที มันไม่ให้ผมไปอะ
ปทะเลทรายมันไม่ให้ผมไปทำไง อ๋อไอตรงนี้ต้องไปเอาเควสอารานาราถึงจะไปได้ มันไล่ผมอยู่อะ ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ก็ อ่ะ คือจะให้ไปเลือก ต้อง เมือง เควส น้ำได้ไหมเนี่ย อืม เลือกเมืองน้ำอะแล้วซ้ำ เควสอารานาราทึเควสอารานาราแห่งความสนุก สนุกตรงไหน คือเควสอะไรไม่รู้เลยครับ ทำไมมีทุกคนจะกรีดร้องสนุกตรงไหน โอเคสุว่าไปตรงนั้นไม่ได้ แต่จะไปเมืองน้ำได้ใช่ไหมหลบไปเมืองน้ำได้ แต่ได้ แต่ไม่สามารถไปแมปทะเลทรายได้ จริงๆไปได้ ตะกี้มันยังไล่ แต่ตรงนั้น ตะกี้มันไล่ผมอยู่เลย ก็เดินลงไปสิครับพี่ ตะกี้ไพมอนมันยังบอกให้กลับเลย มันจะมีทางข้างล่างให้ไปอยู่ที่ต่ำกว่าตรงนั้นอะครับพี่ แล้วการย่อยอาร์ติแฟกต์นี่คือเมื่อไหร่จะย่อยได้ ย่อยที่แฟกไหน ก็ผมเห็นเขาทำกันอะย่อยอาร์ติแฟกต์แบบเอาอาร์ติแฟกต์มาย่อย แล้วก็จะได้อาร์ติแฟกต์อันใหม่ Propagate! อ๋อ พี่ก็ไปหาไอ้โต๊ะสร้างสรรค์เลยครับพี่ อะไรนะสร้างสัตว์เลี้ยงเลย พี่ไปหาโต๊ะสร้างสรรค์ที่สร้างไฟมาไม่ใช่ ไปสร้างพวกอัน ก็ในเควสของมอสแต่ที่เราจะไปเจอโต๊ะสร้างสรรค์ครั้งแรก เอเธอร์ก็จะพูดว่า มันจะมีช้อยให้ตอบอยู่ว่า เอเธอร์สามารถสร้างไพวันได้ไหม เควสสร้างสรรค์ก็คือต้องคุยที่เมืองบอนสเตดกับคนที่สร้างสรรค์ใช่ปะ อันนี้พี่น่าจะทำไปแล้วแหละ เพราะมันเป็นเควสแบบต้นเกมมาก มัน น่าจะทำไปแล้วแหละ มันไม่มีให้รวมกับไพมอนอะไรจำเห็นได้เลยเมื่อไหร่จะเกษียณเกมนี้สักทีน่าจะประมาณ1,000 EP อ่ะกว่าจะจบ อยากเล่นเกมอื่นก็ทักสตรีมมาเลยจะเล่นให้อะ ๆว่าอย่างไงนะครับ หมายถึงว่าทักสต อยา รี ก ม เล่น อะ เกม ทักสตรีม อ๋ อะ อ ทักสตรีมอะ งั้นเหรออ๋องั้นเหรอ เคยเล่นเกมเต้นหรือเปล่าครับพี่ เอ่ เคย อ เล่นหรือเปล่าครับพี่ ขอร้องที่ไม่ใช่เกม คือถ้าเป็นเปียโนแบบโอสัวเล่นได้ แต่เกมเต้นอะที่มันต้องกด4 ตัว ผมไม่ไหวอะครับคือ4 ตัวมันง่ายเกินไปอะผมชอบแบบแป้นพิมพ์แบบเปียโนมากกว่า กดตัว D กับตัว D ตัว S กับตัว D แล้วก็สเปคบาร์แล้วก็ตัว J กับ L อ่ะนั่นแหละคือแป้นพิมพ์ไม่เปียโน ผมชอบแนวอย่างนั้นมากกว่าเอฟเฟกก็ได้ อะไรก็ได้ เขาเล่นฟุตสเตนแฮสเนมิกูครับพี่ ในเกมในสตรีมผมเล่นได้หมดแหละผมไม่เบื่อแล้วทำไมมันขึ้นสัญลักษณ์แดงแบบเขตที่เราห้ามไปวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันจะสั่งให้เรากลับใช่ไหมเนี่ยตอนนี้อยู่ทะเลทรายแล้วมองไม่เห็นอะไรเลยอะไม่ใช่นาย เลยทานมันไกล จริงมองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากลิงก์สตรีม จงมองไม่เห็นค่ะ
รู้ไหมทำไมทะเลทรายมันมองไม่เห็นอะไรเลย ใช่เพราะว่ามีทราย ชี้เสือเอ้ยไม่ใช่ เอาเอาไม่ใช่อ่ะมันมีอะไรอ่ะ ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่หลุดปากไปชี้จะรู้ทันซะงั้น เอาแค่เนี้ยโอ้โห ขอโทษที่หลุดปากครับ ใค พี่ รมีทรายด้วยนะกูก็อะไรวะ ชิงปากกับเพื่อนด้วยนะชิงปากกับเพื่อนด้วยนะจะหลุดปากก็เลย ตัวจริงๆเอเธอร์ของเราอ่ะมันบอกให้เราอัพถึงมันอัพให้มันอัพถึงเลเวล80ได้นะ แต่ว่า ต้นไม้เราไม่พอ มันเป็นต้นไม้ ต้นไม้ หาได้ในคอนแปด ใช่ แต่ว่าผมเก็บหมดแล้ว ผมอัพตัวจีนไปหมดแล้ว ผมก็ต้องเก็บใหม่ ก็อัพจีนอัพจีนกลับไป ครับผมก็ตัวจีนมันฮิวได้อะตัวไอเทอร์มันฮิวไม่ได้ก็เลยเลือกตัวจีนทำให้ตัวจีน ก็ เลเวล อัพจีนแบบ 60เหมือนเอเธอร์ ก็อัพจีนต่อไปครับพี่ อัพจีนต่อไป ก็ผมชอบเล่นตัวพระเอกอะแล้วมันไม่ดีเหรอ ถ้าหาดอกไม้ ไม่มีใครเล่นตัว ถ้าหาดอกไม้ไม่เจอก็เกิดโมยูแลบครับพี่ ซื้อแล้วครับ ซื้อได้10 ชิ้นต่อ3 วันนะครับที่เป็นเด็กคนหนึ่งเขาขายดอกไม้ใช่ปะ อือฮึ อือฮึมีดอกไม้กังหันแล้ว วัน ยังไงอะเอายัง ตอนเทรลเลอร์มีดอกไม้กังหันสงสัยเขาเปิดในโฮโยแลบหาดอกไม้หมดแมปแล้วมั้ง ใช่ผมก็หายกันแหละขนาดกุญแจผมยังใช้หมดทุกอันเลย ยกเว้นอันเดียวอะกุญแจธาตุลมดอกเดียวที่หาไม่เจอ ทำไมถึงหาไม่เจอล่ะถ้าเปิดโฮโยแลบทำไมหาไม่เจอ คือมันไม่ขึ้นอ่ะ คือผมพยายาม มันต้อง ไล่ ขึ้นดิครับ ผมพยายามไล่แล้วนับทุกอย่างแล้วนะว่ามันมี10 ข ชิ้น นาด อะ ผมยังครบเลย ขนาดของผมยังครบเลย ขนาดของหลี่เว่ยผมยังครบเลย ดูดิเวทที่เราไม่เคยเล่น คือไม่เข้าใจไออนิโมโคลัสในหลี่เว่ยนิดนึงคือเสาอัพเวล10แล้ว แต่มีก้อนอนิโมโคลัสเหลือมาอันหนึ่งเหลือมาทำไม เขาบอกว่าเราเป็นคนที่เปิดโอโยแล้วหลงแล้วไม่เปิดแล้วใช้เพื่อนเอาโอโยนี่อะไร โอ้โหโหเยอะแหนบอะ คืออะไร ลิ้นไปเลยปากไปเลยไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ ลิ้นไม่เข้าใจลิ้นกับปากตัวเองเป็นอะไร มีแรงไอดอลไงมีไอดอลแบบคนที่สตรีมเกมแบบรู้จักชาวไหมอ่ะที่เขาเล่นเกม CSGO 1 ปีอ่ะแล้วเขาสตรีมแล้วเขาดูคนเดียวอ่ะผมก็อยากทำอย่างนั้นเหมือนกันนะ อืม ใช่ อ่ะ อ่ะแต่อันนี้ผมเล่นเกมอื่นรับหลังไงรับหลังพวกคุณผมก็ไปเล่น Elden Ring ไง อีเวอร์ลิงไงครับพี่ มีไม่ผมไม่เข้าใจว่ามีเกม1,500เหมือนกันนะ แต่ว่าอันหนึงเป็น Elden Ring ที่มันแปลภาษาไทยได้อีกอันหนึงไม่ใช่ Elden Ring แต่เขียนว่า Dark Soul หรือสักอย่างนั่นแหละที่มันแปลภาษาไทยไม่ได้ มันก็คล้ายๆกับเกมเดียวกัน มันก็สู้มอนเหมือนกันทำไมมันทำไมมันเรียกให้เราว่าจะเอาอันไหน ไม่ทราบไม่ทราบ แล้วแอปสตรีมเขาขาย ID สตรีมนี่คือราคาเท่าไหร่บ้างอะมี500 เกม ขายได้เท่าไหร่หลงทางเลย นี่ผมหลงทาง อันนี้เหมือนจะเป็นทางไปฟอนเทนหรือเปล่า ใช่เมืองน้ำเนี่ย
ต้องดูว่ามีเปลือกหอยอะไรไหม คืออีก ถ้า คำถาม ไม่ ห มี นึ่ง ก็คือ ผมใช้ไอดีเพื่อนในการเข้าพีระมิดแล้วบังเอิญว่าผมวาร์ปออกมาก่อน ก่อนที่ พี่ครับตรงนี้ตรงนี้มันเป็นถ้ำของเควสถ้ำของเควสสู้กับมังกรพืชนะครับพี่ คือ ตรงนั้นเข้าไม่ได้ครับพี่ มัน ต้องไว้ ตร ก ง ลั นั้ บ นมันถูกบล็อกไว้ครับพี่ ต้องไว้กลับใช่ไหม ต้องวนกลับมันถูกบล็อกไว้ มันเป็นทางเข้าสู้กับบอสพืชอะบอสมังกรพืชอะ ใช่เขาบอกมาแล้วเห็นไหมต้องเปิดแบบให้ครบก่อนโอ้โหคุณจะให้ผมวิ่งไปมีน้ำไม่ได้ว่า ไม่ครับพี่อะ พี่ไม่ฟัง ก่อนที่มันจะอัปเดตเมืองน้ำอ่ะผมไปเล่นไอดีเพื่อนไปเปิดเมืองก่อนอ่ะแต่ไม่ใช่เมืองน้ำโอ้ยอยากมีม้าเว้ยอยากเหมือนเดลโลลีจังเลยอยากให้มีม้าขี่อ่ะมันจะได้วิ่งเร็วๆแค่รายการละโค้งตรงนี้นิดหน่อยก็เขียนว่านาเวียมันทรมานนะเปิดแบบน้ำเนี่ยทรมาน นี่อันนี้เนี่ยผมค้างหรือว่าไลฟ์มันค้างแป๊บนึงหันมาที่ไม่มีม้า เหนื่อยอ่ะ มันได้วิ่งเยอะอะ ขวดน้ำวัวแต่ไม่มีบุก อ่า เกมชินเป็นเกมตลกครับ เปิด มีขวด เมือง น้ำวัว น้ำปุ๊บ แต่ไม่มีบุก เปิดเมืองน้ำแล้วก็อันนี้เลยใช่ปะ แล้วก็อะไร แล้วก็เล่นเมืองน้ำเลย เปิดเมืองน้ำแล้วก็ทำกิจเมืองน้ำก็ได้ ไอ้กิจที่เป็นมีรูปอายกะก็ทำเลย แล้วอันนี้ล่ะ Everything's. Hello. บทแห่งกุหลาบป่าล่ะไม่เอาอ่ะ บทแห่งกุหลาบป่าบทแห่งกุหลาบป่า ของ อ๋อกุหลาบ ของคุณหนูอ่ะ กุหลาบและสตราเหรอ ใช่ครับ อ๋อ ของนาเวียอันนั้นต้องไปทำเควสฟอนเทนก่อน ก็คือต้องจบชาเซมแล้วไม่จบสุเมรุเข้าฟอนเทน แล้วจบฟอนเทนก่อน ที่เราวิ่งช้านี่เกี่ยวกับตัวละครมันเนี่ยว่าตัวละครเราขาสั้นเนี่ยเกี่ยวไหมเนี่ย ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว วิ่งเท่ากันเหรอ ไม่เกี่ยวแต่ถ้าจะให้ตัวละครวิ่งไวขึ้นก็แนะนำเอาโรเซเลียมา แล้วก็ปรับเวลาเป็น6 โมงเย็นโรเซเลียจะวิ่งไวขึ้น ทำไมอ่ะง่วงนอนอ่ะ ไม่คือถ้าตามในอเรื่องแล้วโรเซเลียจะเป็นแบบเหมือนนักฆ่าใช่ไหมล่ะก็จะทำงานตอนกลางคืน ก็จะไม่แปลกที่จะมีพาสซีฟตอนกลางคืนแล้วจะวิ่งไว ไม่ใช่ขาเขายาว Make sure to keep up. ไม่เกี่ยวครับพี่ ตัวละครผู้หญิงมันขายาวนะตัวผู้ชายมันขาสั้นเลย พี่ก็มีตัวละครขาสั้นหรือเปล่า ดูจากความสูงก็รู้อะ เอ๊ะ เดี๋ยวก็ได้ ทำไมจงลี่มันวิ่งช้าทำไมจงลี่มันวิ่งไวเท่าเอเธอร์ล่ะครับพี่ กี่โมงครับกี่โมง 6 โมงเย็นถึง6 โมงเช้า 6 โมงเย็นก็คือ6 โมงถึง6 โมงเช้าก็คือ18จนถึง6 โมงเช้าใช่ปะ ใช่ ถ้าจำเดี๋ยว พี่ลองอ่านพรสวรรค์ดูว่า18ถึงเท่าไหร่จำไม่ได้เหมือนกัน อ๋อ แล้วก็ถ้าจะรีบวิ่งไปฟอนเทนเร็วๆก็ เอาเคยะที่ลดพลังกายตอนวิ่ง 18ถึง6 โมงเช้าเคยะคือตัวอะไรครับ เอาเคยะ อ๋อ
แบบย่อ เคยาเพื่อลดพลังกายในการวิ่งแล้วก็เอาโรสเลีย ๆขอย่อๆเคยะตัวแบบ ที่ เร็ว มี ยังไง ไปฮะ เคยะแบบย่อๆตัวอะไร เคยาแบบย่อๆก็ไอตัวที่มันใส่ผ้าปิดตาข้างหนึ่งไงพี่ผมซิมเงินนะถ้าจะถามความสามารถก็สกิลธาตุสกิลธาตุเสก This น้ำ will แข็ง be เรียก interesting. ว่าเสกได้ไหม อัน เสก ติ เสกน้ำแข็งไปข้างหน้า อันตีก็จะสร้างเป็นน้ำแข็งรอบตัว นี่ไงพรสวรรค์ลดอัตราการเสียพลังกายการวิ่งให้ตัวละครตอนนี้อยู่ในทีมด้วย อ๋อ แล้วก็ถ้าจะลดพลังกายปีกก็ใช้เบอร์บาร่าสกิลธาตุแล้วก็เอาโรสเลียวิ่ง คอมโบอย่างนี้เลยวะเปลี่ยนไม่ได้เจอมอนกัน คอมโบลดพลังกายแบบฟิน ใช่ ๆมอนขัดดาวรุ่งอ๋อ สันฟ้องลมก็ช่วยได้นะ แต่ สัตว์ฟ้องลมนี่คืออะไร ทำไมสับเคนชินนี่มันดูแปลกๆล่ะ ก็คือถ้ามีละครในทีมเป็นธาตุเดียวกัน2 ธาตุก็จะได้รับสันพองธาตุเช่น มีน้ำแข็งในตี้2 ตัวก็จะทำให้แช่แข็งศัตรูแล้วอัตราคีย์เพิ่มขึ้น ถ้าเป็นน้ำ2 ตัวก็จะเพิ่มพลังชีวิตสูงสุด ถ้าเป็นลมก็จะลดพลังกายในการทำสิ่งต่าง อันนี้น้ำแข็ง2 ตัวกับน้ำ1แล้วก็พืช1เป็นตัวพระเอกเราโอ้ ๆ อันนี้เล่อะไรวะ ไวเบเนียมตีไม่ให้เข้าแล้วข้อหนามที่ผมบอกในครั้งก่อนนะว่าผมทำเควสพีระมิดแล้วผมเข้าพีระมิดไปแล้วประตูมันปิด แล้วด้านในมันไม่มีพีระพอร์ตแล้วคือ ผมกลับวาร์ปออกมาก่อน แล้วผมเข้าไปไม่ได้อีกแล้ว น่าจะมีน่าจะมีทางเข้าอื่นมั้ง พีระมิดนะ ใช่พีระมิดของราชาเดนชแลปน่าจะ ใช่ มีทางเข้าอื่นมั้ง ผมวาร์ปออกมาแล้วคือผมออกมาเลย ไม่รู้ไม่เกี่ยวไม่ยุ่ง คือต้องใช้สกิลอะไรไหมบอกว่าล่าต้องกด E Let ก่อน the show วิ่ง begin วิ่ง บาบาร่ากด E แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นโรซาเลียวิ่ง ก็จะวิ่งได้ยาว กินอาหารไหม ๆกินอาหารก็ได้ ก็จะวิ่งแบบยาวๆเลย นี่อะไรอะส้มๆกินอาหารเจอแต่อาหารเพิ่ม ไอตรงนี้ต้องไอแสงสีตรงนี้ต้องทำเควสก่อนถึงจะเก็บได้รับไอเทมแล้วเก็บได้ เข้าช่องแคบมาแล้วกันตอนที่พวกนายเมืองน้ำมันเปิดพวกนายก็เล่นอยู่กันอย่างนี้เหรอ เล่นไง เปิดแบบ ถ้าเมืองน้ำมันเปิดใหม่ๆก็ ถ้าเมืองน้ำเปิดใหม่ ๆ ก็จะมีจุดวาร์ปให้วาร์ปไปเลยก็เลย บางคนก็ไม่ต้องเปิดแมป นะ บางคนที่เปิดแมปครบมาแล้ว ไม่รู้ครับ ก็วาร์ปไปได้
รงนั้นปีนยากหน่อย ปีนน้ำแข็งไม่ได้ เพราะมันลื่น ปีนน้ำแข็งไม่ได้ หรืออะไรไหมนั่นมันไม่ใช่น้ำแข็งหรือเกลือไงล่ะ กระดูกเหรอ่ะ มันไม่ใช่น้ำแข็งมันคือเกลือ เพชรเหรอ มันคือเกลือ เกลือ มันเกลือของคนที่สูงกาชาถึงทุกคนมารวมตัวกันอยู่ที่ซูมารุ ทางออกมันค่อนข้างยากอะคือไรทรายมันทุกคนเขาเรียกเซอร์มูรุกันหมดเลย ก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในเขตของเมืองไม้เขาก็จะเรียกซูเมรุกัน ส่วนถ้า เขตทะเลทรายก็เรียกทะเลทรายอย่างเงี้ยแหละแต่เควสส่วนใหญ่มันจะอยู่ซูเมรุถ้าไม่ใช่เควสตำนานนะ ผมจะเดินอ้อมผมกินอาหาร เดินผ่านเต่าอย่าลืมตีเต่าด้วย They'll protect us. เดินผ่านเต่าอย่าลืมตีเต่าด้วยให้มันหมุนตัวแล้วเราเอาตัวละครเดินเข้าไปใกล้ๆดู เอาถ้าจะอัพบาบาร่าผมก็ต้องตีพิซซึมอันนั้นอยู่ดีไม่ใช่เหรอพิซซึมพืชอะไม้อะ ฮะ เอาบาบาร่า แล้วเดี๋ยว ไม่ใช่หมายถึง ถ้าจะ ว่า อัพปามาล่า ไม่ใช่บาบาร่าหมายถึงตัวแมวอะตัวแมว ตัวแมวไหน แมว อ๋อคิราล่านะอ๋อ ใช่ ทำไมไม่บอกแมวสองหางล่ะครับพี่ แมวมันมีหลายตัวนะครับพี่ Let the show begin. สเตมิน่าค่อนข้างขึ้นเร็วแต่ก็ต้องวิ่งยาว แนะนำไปทำเควสชื่อเสียงของมอนสเตอร์แล้วก็เก็บแอนิมอลคูลัสในมอนสเตอร์ให้หมด ประมาณ2-3 เมืองก็จะวิ่งได้ยาวๆละ ออคูลัสออคูลัสนี่คืออะไรครับ ไอ้กลมๆที่ผม แอ ต้อง นิมอล เก็บ คูลัสก็คือไอ้กลมๆที่เก็บตามแมปอะเช่นของสมิรู้ที่มันจะเขียวๆนั่นแหละที่พี่เก็บไป ถ้าทำเควสชื่อเสียงเมืองก็จะได้ ถ้าไม่ทำเควส ถ้าทำเควสชื่อ ไม่ทำ ถ้าไม่ทำเควสชื่อเสียงก็ต้องเดินหาไม่ก็เปิดโฮยลับดู แต่ถ้าทำก็จะสามารถได้รับเปนแล้วก็สร้างหินที่จะแสดงบริเวณที่มีแอนิมอลคลัสอยู่ได้ เอาเป็นว่าทำเควสชื่อเสียงง่ายกว่า การที่เราต้องวิ่งไปหาใช่ปะ ทำเควสใช่ทำเควสชื่อเสียงก็จะเควสชื่อเสียงมันจะถ้าทำเควสชื่อเสียงมันก็จะยากตรงที่แบบมันต้องคราฟเรื่อยๆมันต้องคราฟเรื่อยๆแต่ถ้าเปิดโฮยลับมันก็เปิดแล้วก็เดินได้เลย ถ้ามีสกัดอาวุธมันก็ดีอะเนาะแบบบินไปจิกได้เลยอะใช่ไหมมันบินได้นี่ ถ้าจะชอบเดินถ้าชอบเดินเปิดแบบก็ต้องเปิดสกาลามุสกับเย่หลานเดินแบบสบายเกินถ้ามี2 ตัวนั้นแหละ นี่หลานคือตัวอะไรลักษณะ เปิดคู่มือตัวละครเลยครับพี่ ลักษณะคือตัวอะไร อ๋อลักษณะใช่ไหมอ๋อเอาด้านบนหรือด้านล่าง ด้านล่าง ด้านล่างอ๋อด้านตัวละครทั้งผู้หญิงขายาวแล้วก็ใส่ถุงน่องชุดประมาณสีน้ำเงินรองเท้าจะใส่ส้นสูง ถ้าลมปะ ธาตุน้ำครับพี่ธาตุน้ำถ้าลมมีตัวใส่ถุงน่องด้วยเหรอครับพี่ มาจากแมปทะเลทรายปะ มาจากหลี่เว่ครับพี่ ตัวที่เขาเป็นตำรวจหรือเปล่า ใช่ครับพี่ ตัวที่สกิลนี่คือต้องวิ่งปะ
ใช่ครับพี่ อ๋อ ค่าชิโนบุเลยครับพี่ หาเจอยังเจอแล้วแอบกว้างจริงๆนะเกมเนี่ย ไม่รู้กว้างสุดในบรรดาหลายประเทศแล้ว เพราะมันแบบเหมือนเป็น2 ประเทศอยู่ในประเทศเดียวกันอะเพราะมันมีชุยมันมีทะเลทรายด้วย ทะเลทรายสปาร์ตา เหมือนถ้าเหมือนถ้าจำไม่ผิดแถวๆนี้มันจะมีแบบคล้ายๆเป็นรูปหัวใจอยู่ มันใช่นั่นไหมรูปหัวใจใช่ไหม ใช่รูปหัวใจทำไงกับรูปหัวใจ ไม่รู้ ต้องใช้น่าจะถ้าจำไม่ผิดต้องใช้เป็นเควสโลกของซูเมรุอะ ซึ่งมันเดียวนี่คืออะไรอยู่เนี่ย เมื่อไหร่จะถึงเควสฟอนเทนแล้วเมื่อไหร่จะแบบ คืออยากให้ตอนนี้ได้รับหูเพชรเหมือนกับทุกคนมากเลย ทำไมได้5,000อ่ะ ตอนนี้คืออยากให้ตัวเองไม่ตอนนี้คืออยากให้ตัวเองแบบทำเควสฟอนเทนเสร็จสักทีอยากได้รับหูเพชรอยากได้รับเกียรติยศใหม่หูเพชร มันทำให้เราไขว้เขวเรื่องที่เราจะไปตรงนี้อย่างกดตัวทีให้มาสรุปไปเมืองน้ำเปิดเมืองน้ำให้หมดเลยไหม เปิดหมดเลยก็ได้ แล้วผมจะสู้ได้ไหมอ่ะ อ๋อถ้าเป็นมอนเตอร์ที่อยู่ในน้ำก็จะสู้ง่าย เพราะว่าอาจจะมีแบบสกิลพิเศษ เพราะตอนเราอยู่ในน้ำเราใช้สกิลไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ก็จะมีพวกสัตว์ที่เป็นตัวสีฟ้าๆพิเศษที่เราเอาสกิลมาได้ เห็นเขา นำไปสู้กับมอน เห็นเขาว่ามันเศร้ามากเลยนะที่เราต้องสู้กับแมวน้ำ ก็นอนน่ารักดีนะเอ้ย เต่าที่มีกระดองใช่ไหม ฮะ เต่าที่ มีกระดองก็จะมีใช่เป็นเต่าที่มีกระดองแหลมๆอะ แล้วแล้วตีมันไม่มีเลือดบอกว่ามันจะตาย มันไม่มีวันตายมันเป็นอมตะ เอาแล้วบอกให้ผ ลอ ม ง ตี ตี ทำไม ให้มันหมุนแล้วก็ไม่ลองตีให้มันหมุนแล้วเดินเข้าไปใกล้ดู จะได้รับ achievement มีคนโดนหลอกครับหนึ่ง อ่า คนโดนหลอกครับหนึ่ง ชุบเมนอะไรอ่ะ มีคนโดนหลอกว่าจะได้ achievement แล้วหนึ่ง เอ๊ะอ๋อผิดทางอันนี้มันลากไก่อ้อมไปทางนั้นไม่ได้ ทางที่เป็นเส้นแดงๆไปไม่ได้ คือจะเปิดซูเมรุให้หมดก่อนแล้วไปฟอนเทนใช่ไหม เอาคุณแนะนำผม หรือว่าจะไปฟอนเทนเลย อ๋อก็จะไปฟอนเทนเลยก็ ช่วยกดไปที่แมปแล้วก็ซูมให้สุด อ่ะ ซูมให้สุดแล้วก็จะมีจุดวาร์ปตรงขอบซูเมรุจะไปฟอนเทนอยู่ วาร์ปไปเลย วาร์ปไปไม่ได้
สูงที่สุดเลยครับพี่สูงไม่ใช่ สุดแล้วครับ เดี๋ยวนะซูม สุดแล้วค โอ รับ เคใช้คำว่าขยายก็ได้ขยายให้สุด สุดแล้ว ขยาย อะไรครับขยายครับ ขยายขยายให้มันเห็นจุดวาร์ปเล็กๆทุกอันอะแล้วก็วาร์ปไปอะ อย่างนี้เหรอ อ๋อ นี่ไงเมืองน้ำโอ้กูว่าจะอ้อมภูเขาตั้งนาน ก็บอกก็บอกซูม นี่ไง มาแล้วคัสซีน ซูมของเรามันต่างกันใช่ไหมซูมของเรามันต่างกันใช่ไหม ซูม ซูมออก ซูมออกก็ถอยออกไง คือต้องบอกว่าซูมเข้า ซูม ใช่ไหม เข้า ใช่ ต้องบอกว่า ลื ซู ม ม บอก เข้า ว่าซูมเข้าใช่ไหมลืมบอกซูมเข้า คนดูก็ไม่บอกอะไรเลยมีแต่คุณคนเดียวเนี่ยบอก คนดูตอนนี้มีกี่คนก่อน ไม่รู้ เรามาตรง ที่เห็น เพ ใน ลย์พอร์ นี้ ตแล้วไงต่อ จะมีประมาณคนสองคน มาตรงเพลย์พอร์ตแล้วก็ลงไปจะมีสลิงให้ลงไปอยู่ ถ้าไปสลิงปุ๊บข้างหน้าก็จะมีแบบ เรือหรือเปล่า จุดวางเรือ ให้ลงไปตรงเรือ แล้วก็แล่นเรือไปตรง ลงไปตรงเรือแล้วก็แล่นเรือไปตรงนู่นอ่ะ ไม่ใช่ว่ายน้ำใช่ไหม อ๋อแล้วก็ เหมือนว่ายน้ำเลย ร้านมันดีเลยพอประมาณเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ระหว่างที่แล่นเรือผ่านพวกเรือที่เป็นอ็อบเจกต์อย่าลืมเก็บอนิโมคุระที่อยู่บนเรือด้วย ฆ่าไม่ได้จริงๆใช่ไหมเต่าอะ ข้ามไม่ได้จมน้ำตายนะพี่จมน้ำตาย You can't run! Punish me! เนี่ยมันหมุนเนี่ยแช่แข็งได้ ที่แข่งไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ กับเต่านั่นแหละได้มากสุดก็แค่เก็บไอพลังงานจากเต่าแค่นั้นแหละที่ประโยชน์สุดก็คือเติมพลังงาน ก็แค่เราแค่ขี่เรือมาสมมติเราไป อ๋อแล้วก็ มีเวลาสักประมาณ1 นาทีไหมในการขึ้นลิฟต์ของฟอนเทน ไอออคูรัสเนี่ยไอออคูรัสผมว่าถึงนะ ไม่ถึง ไม่ถึง ขอท้ายว่าไม่ถึง ที่สเตมิน่าเพิ่มขึ้นลิฟต์ก็คือเราต้องเดินวนขึ้นลิฟต์ใช่ไหม ไม่จงด้วย ใช่ไหม ฮะ เดินวนขึ้น อืมจะมีขึ้นลิฟต์ไปอยู่ให้ขึ้นลิฟต์ไปอยู่ ไปชั้น จะมีบันไดให้ขึ้นไปอะ บอกว่าขึ้นลิฟต์อ๋อนี่ ไปชั้นบนสุด ไปเปลี่ยนเป็นท่าน้ำเห็นเขาใช้นิ้วยิงกันนี่อยากเล่นจังเลย ปืนฉีดน้ำเฮียถือปืนฉีดน้ำของเขา 1 นาทีจริงอ่ะขึ้นลิฟต์เนี่ย อาจจะไม่ถึงแต่มันนานอะ
นั่งเรือไปเลยครับพี่ อืม คือจะเห็นนะไอ NPC ที่เป็นรูปร่างแปลกๆใช่ไหม หมา ที่ที่อยู่บนเรือ หมา ฮะ หมาไง ไม่ใช่หมาน้องไม่ใช่หมา ก็คิดว่าเป็นหมาพุดเดิ้ล น้องไม่ใช่หมา น้องเป็นเมโลซีน น้องคือเผ่าพันธุ์เมโลซีน ไฟมอนว่ายน้ำไม่ได้ ใช่ไหม แล้วหลอ เขา ด เป็น สี เผ่า ฟ้าแล้วหลอดสีฟ้านั่นคือพลังกายในน้ำก็คือถ้ามันหมดลงเราก็ตาย ไม่ตาย ก็จะถ้าหมดมันก็หมดก็เหมือนพลังกายตอนเราอยู่บนบกอะถ้าหมดก็แค่รอชาร์จ อ่า ก็คือถ้าอยู่ในฟอนเทนก็จะไม่มีวันจมน้ำตาย นอกจากโดนมนต์ ในน้ำตีตาย แต่ถ้าอยู่นอกฟอนเทนก็จะจมน้ำตายปกตินี่แหละ สารธาตุก่อนมีออคูลัสในน้ำไหม ถามว่ามีแอนิเมลคลอสในน้ำไหมก็มี กดค้าง กดค้างยิงได้ ก็คิดว่ายิงได้แบบ การยิง รัวๆเลย กดค้างก็จะยิงแบบรัวๆนั่นแหละ แต่ แล้วพอยิงไปเรื่อยๆก็จะ มีวันหมดเอง พอยิงสุดปุ๊บก็จะปล่อยกระสุนลูกใหญ่ออกไป แล้วก็จะลดพลังชีวิตเรื่อยๆ เพราะฟอนเทนเป็นเมืองเห็นน้ำเล่นเกี่ยวกับพลังชีวิต อ๋อ แล้วก็ถ้าจะไปฟอนเทนก็คุยกับเมโล Welcome ซี to น the Clementine Line Aquabus. This boat tour will take you to the magnificent court of Fontaine, the most important city in our nation. I'm Aval, and I'll be your tour guide for this trip. Even though I'm not as reliable as Elfan from the มีเวลา Navigator สัก line, ประมาณI'll still do my 1 นาที very ขึ้น best. ไปในการ And if you're นั่ง dissatisfied with เรือราง anything, ฟอนเท feel น free ไป to ถึง let me ฟอนเทน know ไหม right away. Oh, wait a sec. Please contact a staff member with your feedback after reaching the station, and we will address your concerns as soon as possible. Back on topic. The destination of this trip will be the Court of Fontaine. If you'd like to learn more about the latest technological developments in Fontaine, the hottest new trends in cuisine, or upcoming sensational trials, please subscribe to the Steambird. นี่คือไกด์นำทางเราสินะครับ เขาจะแนะนำเกี่ยวกับเมือง อ๋อ ซึ่งถามว่ามีประโยชน์ขนาดไหน แบบนี้ The Steambird runs lots of fantastic serialized novels, including the thriller Great Detective Herlock, which recently reached its dramatic conclusion. Right at the very end, Herlock faces off against the real mastermind, revealed to be the assistant, Miss Jacoba, in a duel at the old site of Lilia Cruces Ordo. I couldn't stop my feelers from shaking. Oh no, did I spoil it for you? Oops. Anyway, coming up ahead on your left-hand side is Mercy Village, the hometown of all Melazines, myself included. It's deep below the ground, just over there. อ๋อเจ็บถึงยังไม่ถึง We will now pass through Brussels. อีกยาวไกล Now that I think about it, very few people tend to take this line. Maybe it's because humans don't really like deserts. After all, the most popular route in and out of Fontaine is through Leroy's Tenue Vale. I've heard that in places with lots of sand, even clockwork mecha will start to malfunction. I mean,
No rational person would try to cross a vast, hot, and dry desert to get to Fontaine, right? I'm so sorry. I didn't mean to imply that you were irrational. วาดรูปน้อย Looking ahead on your right-hand side, you'll see Aranias, where the Opera Epiclese is located. Do you see that really tall structure? I once asked Elfin, what's that big old thing? She said, no clue. What's the use of learning the meaning of things? But anyway, Elfin is a super amazing and super friendly Melusine. If you have a chance, you really should take the Navia line and listen to her tour. Behind me is the destination of our tour, the magnificent court of Fontaine. Please take all of your personal belongings with you when you disembark. Discord ในโทรศัพท์มันมีให้ปรับไหมนะแบบไม่ต้องกดปุ่มไม้ค้างเพื่อจะพูดอะ มันทำได้ครับ มันทำได้ครับ ไปที่การตั้งค่าครับ ตั้งค่าตรงตั้ง ไปที่การตั้งค่า ตั้งให้เป็นเกี่ยวกับเสียง Oh no, I almost forgot. Ahem. While aboard the Aquabus, please keep your head, hands, and other body parts, as well as your canes, swords, cameras, and other personal items inside the boat at all times. The Aquabus operator bears no responsibility whatsoever for any injury or Okay, then. loss incurred as a result of disobeying the rules. Maybe it's a bit late for the disclaimer. Anyway, I'm happy you've had an incident-free journey today, and it was my pleasure to serve as your tour guide for this trip. Thank you! ถึงแล้ว ถึงแล้ว Welcome to the court of Fontaine. Please watch your step. มือขั้นหนึ่งถึงเมาส์ปากกาอีกมือขั้นกำลังแตะโดนบุกอยู่ Welcome to the court of Fontaine. Please watch your step. Welcome to the court of Fontaine. Please watch your step. โอเค ผมไปไหนต่อ นั่นนะ ขึ้อยู่ไหนวะเนี่ยขึ้นลิฟต์ ขาขึ้นชั้นสี่ แป๊บนะนั่นแหละ รออีก1 นาทีอีกแล้วใช่ไหม
ใช่อะ คิดว่าต้องรอ ครับอันนี้ไม่ไกลขนาดนั้นอันนี้ไม่ไกลขนาดนั้นยินดีต้อนรับสู่ฟงเต็ง ผมไปเปิดแมปให้ครบก่อนไหมแล้วค่อยมาเล่นควิด ก็แล้วแต่เควสแนะนำให้ทำเควสกุหลาบและสตราก่อนเพราะมันจะหมดเวลาแล้ว แต่เวลาไปยังเควสอีกกี่วันนะอีก5 วันนี่รอใกล้หมดเวลาแล้วอะขึ้นรถไฟอีกแล้ว เดี๋ยวนะ อ๋อ ประตูเปิดเองได้ หาไม่ถึงไม่นาวีมากี่วันแล้วอะลบเอ๊ะ Seriously? But, Mr. Morris, I don't understand, sir. How can you only be telling me this now? I'm afraid that there's nothing really I can do. I'm really facing a crisis. My hands are tied. But what about my film? เอ๊ะอ้าว Well, โอวีทำงานอยู่ I'm afraid you have to come up with something on your own. ไม่ Take it from me. Sometimes you just have to let things go. Same goes for this film festival. ฮัลโหลโอ้ เดี๋ยวเข้าเควสกุหลาบและสตราเฉย Hey, ดิสคอร์ดบัก isn't that Xavier? So he's back in Fontaine now. เป็นข้ามอย่างนี้กันเลยเนี่ยนะ Oh, why, if it isn't the dear traveler and Paimon. Well, I was doing just fine until I received some terrible news just now. The investor I was working with for my upcoming film has fallen upon some hard times and is no longer able to provide the promised amount of funds. Can't you just find a different investor? Unfortunately, that's not how it works. We had signed an agreement specific to the Fontaine Film Festival, stipulating that I cannot work with any other investors until the festival is finished. The Fontaine Film Festival? What's that? Oh, is this your first time participating in Fontaine's Fontanale? The Fontaine Festival was established to commemorate the legendary Loch Knights, who went on a quest to search for the Oceanids and eventually welcomed the holiday. The holiday is deeply connected to the founding of Fontaine, as well as its unique laws and trials. It's one of the most important festivals for this nation. But what's Yeah. that weird expression on your face? It's แค่ like แบ you're บเล่น trying really hard เล่น to เควส remember ยังไม่ something. จบด้วยซ้ำอะเควสแรกแค่มาทำกิจกรรมได้แค่นั้นนะ ไม่ใช่ว่า I was just trying to recall the exact description from the books in order to avoid any ก็คือถ้าคุยกับ unnecessary argument. Well, either way, Pirate Big
Yes, those are festivals of a similar เฟซมัน variety. อยู่5 วันนะ To commemorate the Lock Nights, people เควสมันอยู่ will 5 วันพอ imitate จบ them ปุ๊บ by เควส putting on ก็หาย special costumes. But a few years ago, Lady Farina started to find ทำไม the เขาไม่ whole ทำเหมือน idea สตาร์เร็ว a นะแบบ drab, and สามารถ so ทำเควส decided to ย้อน change หลั the งได้ part about pure water to ไม่ใช่ sweet. ทำเควสทำกิจกรรมที่ผ่านไปย้อนหลัง Really ได้ doesn't surprise Paimon at วง all. เล็บบางกิจกรรมที่เกี่ยว The กับเนื้อ whole เรื่อง thing seems more akin to a carnival now, and it's quite popular among the kids. Every year, you can hear a bunch of them saying, "Trial or treat." Oh, that sounds pretty fun. But how does that connect back to the film festival you mentioned? Ah, yes, it appears I've strayed off topic. I just got too excited after seeing you. Let me get back to the point. The Fontaine Film Festival is an event proposed by the Fontaine Film Association this year. Now that film technology has matured, during this time, people may submit films to be evaluated, and the entry with the highest score will be given the Farina Award by the association. The what award? The Farina Award. You know, after the Hydro Archon, they coined it power, but even though things have changed, no one has made any motion to update the name. Perhaps everyone still thinks of it as a pretty appropriate name. Even though she isn't the Hydro Archon any longer, Lady Farina is still Fontaine's superstar. Anyone with eyes can see the way she shines on the stage. Alright. Guess the name does work pretty well when you put it that way. Oh, but who would have guessed there'd be an issue with the funding? How will I ever explain this to Miss Chiori? Not to say all the other actors who traveled all the way here from Inazuma. Chiori? Sounds familiar. Yes, that's her. I asked her to oversee the event's art director. Oh, Paimon ก็ยัง remembers ง now. งๆอยู่ว่า Lavia said that her clothes เรื่อง were มันเป็นยัง designed ไง by Chiori. And Pero Kirara's outfit too. How to describe her? Well, she tends Yo to be cũng ăn pretty đó. direct and can be very forceful when it comes to dealing with people. อยากอ่าน The นะ fashion world in คื Fontaine อ has เข้าใจ dubbed ว่า her the เรา fun ว้างมา loving ตรงนี้เลยอะเรา seamstress. ว้างมาตรงนี้เลย Her แบบ remarkable ไอ้ชิ้นนี้เป็น designs ใคร have เรา led ไม่ many เคยเล่นเรา Fontanians ไม่ to เคย become คุย very interested in Inazuma. ก็ Anyway, ก็มันโอ Chiori เค is acquainted คุณ with หลังรัช all กา the ลเนี่ย actors ว่า I've invited from Inazuma. ต้องไป Without ทำเคว her ส help, ฟอนเทียน I เสร็จ don't ไม่ know ก็ if เคว I ส would โล have ก been สัก able เคว to สหนึ่ง get เนี่ย such an บอก international ว่าให้ cast ไป for the ขอ film. ความช่วยเหลือจาก She คน really ใน is a รัศมี kind ให้มาเป็น soul. นักแสดงด้วย Who are the actors from Inazuma? Do อ๋ we อ know them? หา Why คน don't the จาก two อิ of รา you ซึมะ accompany อ๋ me to the อ Aquabus station to welcome เรียก them? อายากะมา ใช่ มันบอกว่า Judging from the time, May I the stop when Aquabus I should be arriving shortly. รอที่ท่าเรือ Chiori will be waiting to meet me there as well. เขาใกล้จะมาถึงแล้ว ไป เสียงปืนที่ ไปจิกวิก ทำลา อาย ยากะ ความสงบสุข ไปจิกวิกอายากะกับทางเสื้อที่ดาสมะมา นี่เราฉากหนังนี่ไงเป็นฉากหนังจริงๆเลยทำไงอ่ะ ฮะ เล่นฉากไหน มี4 ฉาก อันไหนก็ได้เพราะว่ากิจกรรม ได้ ไอกิจกรรมที่เล่น แต่มันจะมีกิจกรรมหนึ่งอะที่เล่นหลายคนอะที่เล่นในโลกหลายคนอะอันนั้นทำที่หลังก็ได้ สรุปคือไอ้เควสที่เป็นสีฟ้านี่มันเล่นได้ทุกคนเลยใช่ไหมแบ แต่ บ ไปเล่นเควสไนเปอร์ หมายถึงว่าพวกเราสามารถ เราไปเป็น หมายถึงว่าพวกนายสามารถจอยเข้ามาหาฉันได้ แล้วเล่นในโหมดเล่นหลายคนได้ใช่ไหม ใช่นู่นไปเป็นสไนทวิกไปเป็นสไนเปอร์กัน อย่างว่าอันไหนอ่ะ มันจะมีกิจกรรมหนึ่งอะที่เป็นที่ยิงหัวมอนอะไปเป็นสไนเปอร์กัน โอเคจอยเข้ามาเลยแล้วก็นั่งแล้วก็สอนทำด้วยว่าไหน ไอกิจกรรมที่เล่นหลายคนอะมันจะมีบอลให้ ซึ่ง จะเรียกบอลได้ไหมเรียกบอลแล้วกัน มันจะมีบอลธรรมดากับบอลพิเศษ ซึ่งบอลมันจะขยับไปตามทางที่เราเดิน เช่นเราเดินไปข้างหน้าบอลมันก็จะขยับไปข้างหน้า เราเดินถอยหลังบอลมันก็จะขยับไปข้างหลัง ไปทางซ้ายบอลก็ไปทางซ้ายอะไรเงี้ย ปืนคาบศิลานักยิงปืนยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมพิเศษทีม
ลาดตระเวนพิเศษมาสัมผัสความสนุกกันโอเคงั้นเป็นนักยิงปืน เฮดช็อต ฟังเห็นไม่เข้าใจฉายาของคุณไซมอนก็ถือปืนอ่ะใช่ปะ ไคมอนไม่มีบท เอ้าแล้วใครเป็นตากล้องอ่ะ อ๋อ น่าจะเป็นฟูรินะ อ๋อคิดว่าคุยกับร้านค้านะเรากะว่าจะมาซื้อปืนซะหน่อยแต่คุยนานมาก ซื้อปืนยังไงก่อน มันเป็นแว่นตาเสียนมันเขียนว่าดาบคาบศิลากับปืนศิลาเนี่ย ดาวเข้าศิลาคืออะไร ไม่เข้าใจ มาแล้วมาแล้ว ไม่เข้าใจปืนศิลา นี่ใช่ปะมารออะไรอยู่ไปยังสนามนี่นะเล่นสายตาฝึกยิงโอเค Water jet! ฟอนเทนเมืองที่ทุยฟอนเทนเมืองที่เหมือนกับเป็นเขากด ใช่สรุปคือน้ำนี่คือความยุติธรรมหรือกฎหมายนะความหมายอะขนาด ถ้า ของเวนติก็อิสระส่วนของหลีเย่ก็ เว คื น อ ติ การค้าส่วนของไรเดนนะ เวนติอิสระ ไรเดน หลีเว่เท่าเทียม ไม่ใช่เมือง ห แห่ ลี งการ เว่ ค้า เท่าเทียม ไม่ใช่เมืองแห่งการค้า ก็เป็นเมืองแห่งการค้าด้วยแล้วก็เท่าเทียมด้วย อืม วงเล็บตามเควสของจงลี่ แล้วไรเดนก็ อินาซึมะเหรอ ยาสึมะก็นิรันดร์ไง อินาซึมะเมืองอะไร อ๋อก็นิรันดร์ไม่ใช่เหรอก็ของไรเดนไง เลยเล่นคืออะไร อ๋อ จำไม่ได้แต่ข ไร อง เดนโชกุน ซูไม่รู้เป็นซูไม่รู้เป็นเมืองแห่งปัญญา ปัญญา อินาซึมะเป็นอะไร ไรเดนเอ๊ะ อินาซึมะเป็นอะไร นิรันดร์เป็นนิรันดร์ Miss Chu. Your Ni talk ngay with the ni. investor sure went fast. เปิด The ตัว Aquabus hasn't even arrived yet. ดีไซเนอร์แห่งอินาซึมะ And who are they? Allow me to introduce you. Come This here. is the Come Traveler and here. Paimon. วิชั่นเหมือนพวกเราไหม Pleased to meet you. อ๋อเขาเป็นท่านหิน น่าจะมี Likewise. We've heard the คิด owner ว่า of เป็นท่านไฟ Shiraya สิ Boutique เห็น is มี a ตัวละคร Why, ที่ thank มัน you. ออกใหม่เป็นท่านไฟ I strove to create an outfit that matched ที่ her เป็น high ใช้ social station ที่ as มั the นคล้ายๆแบบ demoiselle. ใช้หัวสิงโตของ So tell me, สิง what โตนำโช happened? คอะรู้จักไหม I can tell the conversation didn't go Uh-huh. quite as expected. ที่เป็นธาตุไฟ Well, Yeah. it's like ธาตุไฟ this. ใช่ที่เป็นหน้ากากที่เป็นหน้ากากแบบที่เป็นหน้ากากใหญ่ๆที่เราต้องเอาหัวใส่ ตัวละครตัวละครผู้ชายใช่ไหม ใช่ที่เป็นหุ่น I know, Keep it Chiori. You hun. don't have ตัว to ละคร say ผู้ it. ชาย You did remind me that this investor was a little bit sketchy. ตู้อะไรวะ Yes, there's no doubt about that. มา But มากับ how could I pass เจ้ายุน it หรือเปล่า up? มากับ He เจ้า offered me twice as much ไม่ as ใช่ the เจ้ายุน others. เจ้าวงวนหรือเปล่า And มากับ therein เจ้าวง lies วนหรื the อเปล่า problem. ไม่รู้ครับ Yes, but just put yourself in my shoes. After ถ้าเป็น obtaining ตัวละ such คร an ใหม่ผู้ชาย excellent script, ที่เห็นตอน it's นี้ only น่าจะเป็น natural ธาตุ that ไฟ I ก็ would มี want แต่ to make เก the มมิ่ง most of the film. แต่ The มันไม่ขึ้น budgets ให้ that the ที่จะ others มากับ had proposed were nowhere near enough. It's difficult to find someone willing to front such a largeเป็น amount of ห่วง mora, so ตู้อะไรวะ We might be able to help scrounge up some more. thank you, well, Paimon. you That can- means a lot to me. อ่าทำ But ไม the อะ cost. We need to move on. ทำไมถึงดัง What's happened has already happened, and What? You're saying ดังนี่หมายถึง you เสียง have a ชื่อเสียง plan? no, that's not what I mean. The actors I Why, we recommended have a live aren't hour. just after more. คน
คนอื่นเขาเล่น AR 45 47ค่อยมาเล่นด่านนี้แล้วนะแต่เราข้ามขั้นนะเรา AR 38 จริงๆจริงๆเท่าไหร่ก็ทำได้หมดแหละ Really? Then where do you live? อยาก We จะเจอ Malazines ฟู live ดิ in นะ Mercy ใน Village. แบบ The only way to enter is from underwater. ในเรื่องนี้คือเราต้อง Oh, เล่น must ตาม be ใน pretty เรื่องไป tired เรื่อย after ค่ะ work every day, right? เดี๋ยว You นะ have to swim all that way just to go อายาโตะ home. ก็มาหย่อยก็มา You're อะไร so เนี่ย thoughtful. But some Malazines choose to live in the court of Fontaine because it's so much more convenient. This is our stop. ๆใช่มีอีก Oh, ตัวหนึงเหรอ we've arrived. 3 ตัวใช่ไหม But I haven't even finished chatting with อีก Abel ตัวหนึง yet. นี่ใคร มีอายาจา Also อายาโตะ enjoyed หย่อย Abel's introductions to Fontaine. Thank ตัว you พระบิ so ดา much. ตัวพระบิดา I'm ตัว usually working here on the Sakura bus, so I hope I'll have the ปิยะ chance มา to ทำไม see you again. ไม่ว่า There are still many more places I'd like to introduce เขา to you. จะมาทำไมครับพี่ ถ่ายเป็นโจรเนี่ยขนาด เมืองที่เป็นเมืองพืชอะยังมี Welcome to the court of Fontaine. Chiori, เมย์ you เม sure ย์ have ก็อ่าน changed ก็ a lot. This is the first time we've seen you since you left Inazuma. I haven't realized it's been so long. I was in such a rush when I left that I didn't even get to say goodbye. Thank you for extending the invitation, Mr. Xavier. I'm looking forward to a fruitful trip here in Fontaine. It's an honor to have the head of the Kamisato clan visit us. So they're who you meant when you said you had actors coming from Inazuma? It's the Traveler. Wow, what a เกิน coincidence. จัง Ayaka and I were just talking about you on the way here. Are you also here for the... We just ran into Xavier earlier and... But I'm not an actress. Sir Kamisato and Lady Ayaka are the real actors here. I'm just tagging along with Ayaka to have a good time together. About that, I mean, how so? I could only. I had been thinking about a surprise reunion with you. Oh, so you all know each other already. Why don't we go to Hotel de Boer and catch up over a meal? I've already made a reservation. Huh? Did you reserve 2 spots for us too? Yes, of course, of course. I'll be sure to tell the boss to serve a few more delicious dishes just to make sure there'll be enough food. Very well. Then please, kindly lead the way, Mr. Xavier. Wow, the buildings in Fontaine are so tall. Just look at how big they are. And there's the fountain that Aval mentioned earlier. It really is a magnificent sight. And look at that huge spinning sphere. Where does it get its power? Wait a sec. Could it be one of those clockwork mecha we've heard so much about? ผมมันงอเพราะมัดผมมันงอผมมันงอ Huh.
This is what food from Fontaine is like. It sure is different from what we have in Inazuma. How should I describe it? It seems like you have to go through a lot more steps to make them. And the flavor has many layers too. Yes. When I first went to Inazuma, I actually thought, Let's get back to the purpose. well, I've already assembled most of the film. Oh, it's called The Two Musketeers, right? I read the script you sent me on the way here. The story is pretty good. Originally, I was planning to start filming as soon as Sir Kamisato and Lady Ayaka arrived in Fontaine, but I'm afraid I've run into a bit of a problem. Oh? What is it? It has to do with the film's investor, Mr. Morris. He suddenly informed me this morning that he's encountered some financial trouble and will be unable to release to me the amount of funding agreed upon. It's said that Fontaine's legal system is well developed. If he has violated the contract, then can't you simply take him to court over the matter? Well, I'm still more concerned about filming. Even if I were to take him to court, I'm afraid it would take months before the case could even be heard. Then, is there a way we could raise funds ourselves to solve the problem? I've considered that option too, but unfortunately, it's difficult to gather such a large amount of mora on such short notice. Besides, we have to consider the film festival's submission deadline. Mr. Xavier, if Ayaka and I were willing to perform for free, would that resolve the problem you are currently facing? What? No, out of the question. To have you come all this way just to act for free? Oh, no, that won't do. There's no need to worry, Mr. Xavier. My brother and I had actually intended to work for free after receiving... Inazuma has only recently reopened its borders, and needs to strengthen its relation... Indeed. You could say that's the real reason why the Yashiro Commission agreed to come to Fontaine. I understand, but having you two act for free just doesn't seem right. Not at all. While we're officially here to conduct a cultural survey of sorts, we must express our sincerity if we want to establish formal cultural ties with your nation. This film will serve as proof of friendly cooperation and cultural exchange between Inazuma and Fontaine. It's my hope that the film can be finished and released as smoothly as possible. If you still don't feel comfortable with this arrangement, I would also be more than happy to be introduced to some other renowned individuals in Fontaine's literary and artistic circles. All right, I'll do as you say. Thank you so much. Come on now, no need to go that far. I'll also help you out as a brand sponsor. Me too. Even though I didn't bring much more to spend on this trip, it's still better than nothing. You are too kind, all of you. I really don't know how to... Ew. All right, enough about that. Now that we have... So, instead of Mora, you'll help with filming and production. Oh, but how can we help with that? We don't know much about making a film. All right, pull yourself together, Xavier. Tell us if there are still any open positions left among the crew. All right. Let me think. We still need a camera operator, a clapper loader, and someone to manage logistics. I originally wanted to personally serve as director, but I've been too busy working as the producer. So the positions of director and director's assistant will also need to be filled. Paimon knows what the director and the logistics support person do, but what's a clapper loader? The clapper loader is responsible for using the clapper board. A clapper board? Oh, you mean the thing they hold that goes clap whenever they start filming? Yes, that's right. Are you interested in that job? For sure! Paimon's always wanted to try that. All right, then you'll be our clapper loader. I can find someone from the store to help with logistics. What do you think, Xavier? Fine by me. Oh, he's great when it comes to using a camera. Paimon can't even count how many things we've taken photos of during our journey. Yes, that's also what I was thinking. I noticed the Traveler had an eye for photography and composition when we worked together previously. I'm sure that's due to the Traveler's journey across Teyvat and all the places they've seen.
After so many adventures, using a camera must be second nature by now. What do you say, traveler? Are you interested in the job? Thank you. It really means a lot to me. Come on, friend. Let me give you a big warm hug. So all that's left for us to find is a director and an assistant. Oh, me. I want to be the director's assistant. All we need to do is help the director, right? I can handle that. All right, then all we need is a director. Oh, all the well-known directors in Fontaine are probably also busy working on their own films these days. I'm not sure who will have time to help. Oh, Farina helped out a theater troupe recently by serving as an artistic consultant. She could be a good director, right? Besides, it's not like she has anything else to do right now. Farina? Do you really think Lady Farina would be willing to help us with our humble project? Isn't that the name of Fontaine's Hydro Archon? My brother has already informed me about what happened here in Fontaine. Yep, that's her. She helped out a theater troupe not too long ago, and now she's taking up work as a director. Well, I saw that musical. Her performance was perfect, and the storyboards were also excellent. Don't let her form or identity intimidate you. She's the best candidate we can think of right now. You'll never know until you give her a shot. fine. You're right, Shiori. I'll do anything for the sake of my film. Anything! Then I'll have to ask the Traveler and Paimon to show me the way to Lady Farina's residence. I just hope she'll agree to help. Do you need us to also come along? No, there's no need to trouble you with this. Besides, you've just arrived in Fontaine, and I'm sure there are many places you would like to visit. Just leave this task to me. It's part of my duties as the producer. Very well. Then we'll be waiting to hear the good news. I'll go with you. By the way, you might want to consider bringing a gift. And don't worry, we won't simply drop you off at Farina's place. We know Farina pretty well by now, so having some familiar faces there should help your chances. Besides, the whole thing was our idea in the first place. All right, then I'll start making preparations. As for the gift... A gift for someone who was once seen as the Hydro Archon. I wonder what she would like. I recall that Lady Farina once fancied a clockwork ring, so perhaps I should get another exquisite clockwork contraption for her. Huh? Can't we just bring some desserts, like the Fontinalia mousse? But wouldn't that be a little too cheap? She does like desserts, though. Isn't the Fontinalia festival happening right now? I heard Abel tell us on the Aquabus that Farina introduced the tradition of going door to door and asking for sweets. To do something like that, she must have a real sweet tooth. I agree with Yoimiya. If the gift is too fancy, it might actually make her feel more uncomfortable. Alright then, let's go buy some Fontinalia mousse. But will that really be enough? We'll be asking her to do a lot of work, you know. You're right. We need to further sweeten the deal. Huh? You want something even sweeter than font? Yes, we'll need a gift that's sweeter than any dessert in the world. Well, what could that be? วันโฆษณาขึ้นแป๊บนึงนะ โฆษณาขึ้น เมื่อกี้กดถอยหลังนะเมื่อกี้พี่กดเดินหน้า มันไม่ได้ เอ้า เมื่อกี้พี่กดเดินหน้ามันไม่เป็น เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวอันนี้ฟิตเนาะฟิตอยู่ไปแล้ว ต้องกดออก ไม่ได้ ต้องดู กดอีกทีได้ ไม่ได้มันต้องน่าจะดูให้จบไหม มันจะเปลี่ยนวิดีโอเลย ไม่ได้นะไม่ได้ นี่ไงพี่ได้แล้ว นี่ฟิตอยู่ ดับเบิลคลิกต้องดับเบิลคลิก เดี๋ยวลองดูนี่มันอินดี้ไฟฟ้าอยากดูของโทมัสมีไหมมีของโทมัสมีนะน่าจะเท่นะ คนดู7 คนช่วยกดไลค์ใช่อย่าลืมนะ
อย่าลืมนะคนที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจให้นิดนึงนะ จริงกดซับให้ผมด้วย ฝาก กดไลค์กดซับด้วยนะทุกคน ของโคตรเยอะ แข็งไปซะสิ่งหนึ่งนะอยากพักกินของว่างไหมฉันเต็มตะกร้าเลย ดับเบิลคลิกครับดับเบิลคลิก อันนี้ต่อไปก็ฉี สายตาดูโหดมาก สวัสดีครับคุณอูรู้เทพเกลือฉีใช่ไหมเทพเกลือจริง น้องจะโดนลมพัดอยู่ ฉีนั่นกด2 ครั้ง Three? แต่ที่รู้เมื่อวันที่3 จะจุดพลุกันได้ดูนะอย่างนั้นใช่ก็ย้อนไปดูได้นะนั่นแหละ เป็นกิจกรรมช่วงปีใหม่ฉีใช่ฉีโมนาก็กลางๆนะจะเป็นตัวละครที่ไม่เคยได้มาก่อน ใช่โมนาไปก็เครื่องหินนะ ไลค์นี้ทำให้พี่ได้รู้จักตัวละครทุกตัวในเกม มันดูประวัติอะแต่ว่าบางตัวน่าจะยังไม่รู้ว่าตัวไหนชายตัวไหนหญิงนะบางตัว อย่างล่าสุดก็พี่ติ๊กอะเข้าใจผิดนึกว่าเป็นผู้หญิงจะเป็นตัวละครที่ไม่เคยได้มาก่อนใช่อันนี้ก็กำลังปั้นอยู่นะเคยชินแต่ว่าเปลี่ยนใจแล้วจะปั้นในนี่ก่อนชลอตปั้นตัวฮิวที่งงมากกว่าทำไมคนถึงไม่ค่อยนิยมใช้โทมะ We're here! This is where Farina lives. Okay, I'll go knock on the door. Coming. Seriously, who's knocking before afternoon tea? โอลินะ Huh? Who are you? ด้วยนะ Lady Farina, please allow me to introduce myself. I am Xavier. Hello. Oh, is that the traveler in Paimon I see behind you? And who's this? I'm Chiori. Ah, the one from Chioria Boutique. Hello. So, what are you all doing here? Do you need something? Did you just get up, Farina?
It's already past noon, you know. Huh? Oh, Paimon means the weather is so nice in the afternoon and the sun is so warm. Just like how you make us feel. Sleeping in late is a really smart idea. No. I was just up late last night reading some novels. What does sleeping in have to do with the weather? This is a small gift we've prepared for you, Lady Farina. We hope you like it. No need to be so formal. I'm just a regular person like everyone else now. Oh, is this Fontinalia mousse? It's one of my favorites! That's great! So, actually, there's something we need your help with. Given your renowned passion and understanding of drama, I would like to ask that you serve as the director of our film crew. Oh, but didn't you just say that you're a director? Yes, but for this particular project, I'm mainly working as a producer. Besides, I'm sure that your understanding of the performing arts far surpasses my own, Lady Farina. Are the Traveler and Paimon also part of the film crew? Yep, we sure are. Paimon's the clapper loader and he's the camera operator. Camera operator? That can be a pretty technical job, and it directly affects the final quality of the film. Are you really up to it? No, I'm not questioning your abilities. It's just that I've never really seen you use a camera before. Maybe you can come up with a test for the Traveler and see for yourself. If he can satisfy you with his camera skills, then you'd have nothing to worry about and can join the team. What do you say? You sure are getting better at rolling with the situation, Paimon. Oh, I do wish to see how skilled the Traveler really is with a camera. All right, how about this? We'll work with what... Very good. It's essential for the camera operator to understand the director's vision. I'll make my decision after seeing your work. Are you ready? I have high standards, you know. Okay, grab the camera and I'll give you a scenario.ผิดที่เค้กอะเอาเค้กไปติด Oh, it appears that you have more skill than I thought. All the shots had a great composition. Yeah! Does that mean you agree to be our director, Farina? Did you think I would agree just like that?
After our performance of the Little Oceanid, I've begun to make a name for myself again, you know. In fact, I've already had several troops. If others were to find out I agreed to work with you so easily, then, well... Hey, but didn't we have a deal? What else do we need to do to convince you, Farina? Well... Huh? มีค่าตอบแทนด้วย You know how much you're willing to pay me to be the director? The pay is also an important factor for me to consider, you know. Well, I can offer you this much? What? That's all? If Nervilat were to hear of this, he could charge you with underpaying your labor. I'm sorry, but our crew is in a tight financial spot at the moment. I see. Well, even though it's highly unlikely now that I'll join your crew, there's still something I'd like to ask. Exactly what film are you planning to make? Oh, our script is an adaptation of The Two Musketeers. Huh? Wait, you mean the suspense thriller novel that was a #1 bestseller? Oh, so Farina's read it too. Of course I read it. I've always had a keen interest in artistic works that strike a chord with the populace. I see. It all makes sense now. You must have used most of the budget to pay for the copyright. Not really. The novel's author transferred the copyright to me practically for free once he heard that I wanted to make a film adaptation of the story. The lack of budget is due to another issue. He probably just wants to get his name out there. So, Mora isn't the most important thing to him right now. It reminds me of a delivery courier who wears one of my designs while traveling all across Teyvat. I didn't charge her much for the outfit either. The exposure she provides for my brand is well worth it. So, are you a big fan of this story, Farina? Well, it's alright. The pacing of the story is good, but the character relationships could use some work. When I was reading it before, I always felt like some things were left on a rather unsatisfactory note. I have high standards, you know. Ahem, Mr. Xavier, if, hypothetically speaking, I agree to be the director, how much freedom would I have in terms of script revisions and creative interpretation? Oh, as much freedom as you would need. I wouldn't dare doubt the tastes of Fontaine's greatest star. Good. Then I'm free to alter the script as I see fit? Absolutely, no problem. Seems that your crew really can't go on without my care and direction. So, you agree? Yes, I agree. Although the pay is well below what someone of my caliber deserves. A great script calls for a great director. I mustn't let a perfectly good story be ruined due to lack of funds. If you have fine cheese and bread, you wouldn't just... Oh, Hydro Archon above! I'm not dreaming, am I? Somebody pinch me. There's no more Hydro Archon, you know. And it's still a little early to celebrate. There's a lot that goes into shooting a film. Although the trickiest tasks of finalizing the script... And by the way, since we'll be filming The Two Musketeers,
We'll need. Yes, I've thought about this as well. I was hoping that you might know someone who could handle the job. Me? If this was before, Navia can also use firearms, but unfortunately, her style is quite different from that of the Kara. Could we ask the Special Security and Surveillance Patrol? Oh, you mean the Special Patrol's musketeers? Yes, that's right. They work with muskets every day. I can't think of anyone more qualified than them. They would be under Nervilette's jurisdiction. Unfortunately, I, don't have any connection with them at all. So, in the end, we still have to start by talking to Nervilette. No need to go to all that trouble. I know their Captain Chevres. Oh, you do? Wait, Chiari, how do you know the captain of the Special Patrol's musketeers? No particular reason. Running a business means dealing with some trouble from time to time, and she's helped me out on a few occasions. In return, I've helped her handle a few situations in which the Special Patrol couldn't get involved directly. So, we've gotten to know each other over time. So you're saying there's been times when the Special Patrol needed a fashion designer to handle a situation? Your work is becoming more and more mysterious. It'd be best to keep it that way. Anyway, She sounds professional enough. She is a captain after. But I imagine the Special Security and Surveillance Patrol. well, it just so happens that she's also not the kind of person that's just after Mora. As for whether she has time, I'll have to go and ask her first. Then I'll leave that to you. Macaroni's on sale today, so I've got to go. You can just tell me how things went when we discuss tomorrow's plan later. No problem. Having Farina join feels like a big boost to our team. Of course. Just wait until the day of our premiere. You'll witness the true power of my name in these lands. I'll be sure to ask some people I know to see if they'd be willing to act as extras. Seems like you're finally getting more comfortable with your own reputation now. I didn't ask for the Clapper Loader's commentary, Paimon. Then let's get going. I happen to know where Chevres is today. By the way, I'm curious. If my pay is so low, then what about our two lead actors? Didn't they travel here all the way from Inazuma? Actually, they told us that they see the trip as part of a cultural exchange, so they didn't ask for any pay. What? So is every person in Teyvat who doesn't want money gathered here to shoot this film? Don't tell me Chiori isn't being paid either. I already knew Xavier from before, and he's also agreed to give my brand some good exposure. It seems the gods have really smiled upon you, Xavier. And that certainly doesn't include me, mind you. วาดรูปรอเลย ยังไง
All right. This is the place. But where's the captain? There's hardly anyone around here. 30% She's over there. The one with an eye patch reading in front of the newsstand. Oh, her! Paimon could tell there was something different about her. She seems kinda intimidating. Please wait here for a moment. I'll go fetch her. She's working now, so you might not want to get in her way. Working? But isn't she just standing there and reading a novel? Just trust me. Oh, alright, let's see what happens then. Shiori sure is a mysterious person. She claims just to be a fashion designer, but she knows all these powerful people. The court of Fontaine isn't particularly tolerant of visitors from overseas, so it isn't easy for a foreigner to promote their brand here. Even more so in the competitive world of fashion. Even a local like me just trying to make a film has to face all kinds of challenges, so I can... Reading on the job? Detective novel. One main character? No. Multiple. I see. How's the plot coming along? One of the main characters is about to make a choice that will affect the rest of his life. I'd wager he's going to make the wrong choice. Any way to speed things up? There's something I need your help with. You know that doesn't depend on me. It all comes down to what the character chooses. Which is exactly why I'm here to help. All right. It appears he made the wrong choice in the end. Halt! Ja. Huh? What's going on? เปิดโหลดปิดเปิดโหลดดูเน็ตค้าง Hand over whatever you're holding. Oh, it's just a book. I didn't buy anything else. Then I'm sure you wouldn't mind letting me have a look. Excuse me, officer. I don't mind you standing around here, not purchasing anything, but I'd prefer if you didn't disturb my customers. It's bad for business, you know. Don't give me that act. You won't be able to get off so easily either. I am Chevras, captain of Fontaine's Special Security and Surveillance Patrol. I will say this one last time. Hand over whatever you're holding at once. And before you do anything unwise, let me remind you that I'll have you on the ground before you can even think about making a run for it. All right. I'll give it to you. But please let me say something first. If there's any contraband in that book, then the shopkeeper here is the one who slipped it in. I don't have anything to do with this. หรือว่า Why, you trying to leave me on the hook, huh? You were the one who said you wanted it. Save it for the interrogation room. Take them away, Letelier. What's going on here? One second you're reading a book and the next you're escorting people away. And who are... Oh! Aren't you the traveler who's been all over the papers recently? Chiori. Maybe I can let you in on what's happening then. Now that Vache has been brought to justice, no new shipments of synth will be made and distributed to sellers. The Fontaine guards have been busy collecting the remaining synth still circulating on the market. Thanks to a tip from our reliable source here, this should be the very last batch. Oh, so you were pretending to read a book in order to catch the bad guy. ตามมะนาว Oh, Paimon almost forgot to introduce ourselves. Hey, I'm Chevras. You probably already heard me. Yeah. Why didn't you make a move as soon as you had the chance? Were you worried that my intel wasn't accurate? No, I wanted to see if the shopkeeper would turn himself in first. All he had to do was come up to me and say that he didn't know where the synth had come from. If he did that, then I wouldn't have had to press charges on him. He had the whole day to turn the synth over to Chevras. But instead, the moment I came up... Yep, he made the wrong choice, even though the right choice was right there in front of him. But you knew they wouldn't make the right choice. Yeah, I knew. I was just hoping I'd be wrong for once. Enough about that, though.
What did you want to ask me about? Oh, you see, it's like this. The Two Musketeers. You certainly have a good eye for a story. So what do you need me to do? Just be the actor? Yes, that's right. I want to make sure we get all the details right. However, I'm afraid this work will require a bit of your time, since you'll have to be present whenever we're... No need to say any more. I'll join. Huh? Just like that. Really? You're willing to help us with our humble film project? Sure, it's no big deal. As I said, we've wrapped up our investigation here, so I don't have any other tasks on my plate for the moment. Besides, I personally really like this novel. I even have the collector's edition at home. Stories where justice prevails over evil never get old for me. Then we've got a deal? Yes, I'll see you on set tomorrow. Oh my! I can hardly believe it! I should tell Lady Farina immediately. Oh, and I must tell the... Calm down, Xavier. The film is going to take more than just a day to finish. Still, I should also head back now. Alright, guess that's it for today then. Traveler, Paimon, please stay for a moment. Then I'll take Xavier back. Poor thing. He's so excited that he can't even walk straight anymore. I don't want to spend our first day fishing our producer. Yep, see you tomorrow.
what did you want to tell us, Chevres? Have you read The Two Musketeers? The story is about a pair of children born into the household of a baron and their struggle to survive together and take revenge for their mother. They were raised at the baron's estate, where their mother worked as a maid. One day, upon returning home, they found their mother had been murdered and left dead on the floor. It was quite evident that the culprits were the other members of the baron's household, who never had any kind words to say to them. However, the baron was able to exert his influence. Many years later, members of the baron's family suddenly... The baron believed that the mother's soul had come to... But it was actually those two siblings who had fled all those years ago. They relied on each other to survive and trained day and night, eventually becoming... They used all of their abilities to collect evidence and clues before executing their plan and exacting... That's quite an exhilarating story. Yep, the baron got what he deserved for his evil deeds. Oh, so is that why you were so willing to join our crew, Chevra? You could say it was one of the reasons. Oh, you mean there were other reasons too? I've read the reports about you. Whether it was at the trials or when you lent your hand to resolve our nation's crisis, you've shown that you've got a strong sense of justice, as well as a great mind for deductions. Yes, you're as sharp as I expected. It seems there's been a recent murder case involving muskets. The perpetrator's methods appear to be very similar to what is described in the novel. Huh? Really? But Paimon didn't see anything about that in today's papers. The Marechaussee Phantom hasn't yet released any information to the public because the A murder involving firearms? Impossible. We perform a routine inspection of our firearms and ammo reserves every day. However... Well, that... Huh? What do you mean? I hope you all can go back and get some shut-eye. You can decide tomorrow. I'm aware this might not be the ideal carrying out investigations isn't actually supposed to be... I don't want people to see muskets in a negative way. And also, I'm concerned about the similarity between the crimes and the story. You mean they might be connected somehow? I suspect so. Just to make myself clear, this is not an order, nor is it a deal of any kind. It's a request, nothing more. If you two have any interest in the case after we finish filming tomorrow and are willing to assist me, then I would be most grateful. What do you think, Traveler? Yeah, you're right. Paimon's getting a little tired too. We've really been hustling all day. You'd better head back and get some rest. It's good to keep a calm mind, especially when you're about to make an important decision. Otherwise, when the moment comes, you might end up like that shopkeeper and not even realize that the right choice is right there in front of you. It's finally time to meet up with everyone. Paimon even dreamt of making the film last night. If Paimon remembers right, we're meeting at Hotel de Bourg. Let's get going.
Good morning. Xavier said yesterday afternoon went well. Yeah, and how about you, Ayaka? What were you up to yesterday? After we split up, Ayato went to see Udex Nervillette at the Palais Mermonia. I was originally thinking of going with him, but he said he could manage it himself. He told me to go see the sights around Fontaine and to enjoy the local culture. So I rode the aquabus with Yoimiya and visited the— Yeah, you wouldn't believe what we saw there! 2 mechanical puppets that were dancing together! You've already seen them, right? Yeah, those two! We sat and watched for quite a while. It was mesmerizing. Like we could keep watching them forever. Oh, it was the same for us the first time we saw them, too. Afterwards, we went swimming at the beach! Well, diving, to be exact. It was the first time I ever breathed underwater! I held Ayaka's hand and we counted down together. 3, 2, 1, and then splash! We were beneath the waves. At first, I didn't dare to open my mouth. But once I couldn't hold my breath any longer, I decided to take a big breath in. Turns out the water wasn't as salty as I imagined. It didn't really taste like anything at all. Before I knew it, I was breathing like normal down there. It was an amazing feeling. Ayaka said I was too nervous and needed to loosen my grip. She got used to everything way faster than I did. I knew that the Traveler could do it, so I had no doubt we could do it too. That helped me feel at ease as soon as the underwater world in Fontaine truly is beautiful. I love seeing the Romero— Yeah, and there were so many creatures that we've never seen any, like those fish that shimmer like a sword blade. Whoosh! Oh, and those big fish that call when they see people. Ooh. Oh, you mean hunters, rays, and blubber beasts. I just love the name Blubber Beast. Just wait till Pops and the others hear about this. Yoimiya was down there for quite a while. It was dark before we finally rode the aquabus back to the city. I figured she'd want to sleep in today. Yeah, even I was worried that I wouldn't be able to get up. I still felt like I was drifting in the waves when I went to sleep last night. But as soon as I woke up today, I remembered that we'd all be shooting a film together, and I was ready to go. Speaking of the film, where's everybody else? My brother and Xavier were speaking to the restaurant owner about using the place as a filming location. They should be here soon. As for the others, We're here. Please excuse my tardiness. I just finished the Special Patrol's 6-mile morning jog. Wait, 6 miles? I'm so tired. I heard you all chatting, so I decided to— Good morning, everyone. Morning. Can someone fetch me a cup of coffee? More milk, hold the sugar. Sure. I'd be happy to do that for you. No, you can't go anywhere. Please, have a seat over here so I can get started on your makeup. The last thing I want is coffee stains on my costumes. I can get the coffee. It's the perfect job for an assistant. So much energy. Seriously, what's her secret? Oh, Yoimiya's always like that. You sure look exhausted, Farina. It's because you're not used to waking up so early, huh? Of course not. I
I spent the whole night reading the novel from cover to cover, marking sections that either need to be omitted or adapted. Wow, Paimon didn't expect you to be so thorough. Well, I was the biggest star in all of Fontaine after all. It takes more than just a pretty face to earn a reputation like that. I know how to get serious when the situation calls for it. I went all out when I was acting as an Archon, so why wouldn't I do the same for my own life? Here's your coffee, Director Farina. Oh, thank you. The sound of being called director and the aroma of coffee feels almost as refreshing as hearing the birds chirping in the morning. Ah, it seems everyone has managed to arrive on time. We've reached an agreement with the restaurant owner. We are free to use the second floor to shoot our film. Really? That's great! He is really looking forward to our film and hopes that providing his restaurant as a filming location will attract more customers. Well then, Mr. Xavier, I'll leave the rest to you. Okay, thanks. First, I'd like to introduce our new members. This is our prop manager, Veronique. She'll be in charge of all the film's props and items. And this is Bonneau, our lighting technician. He'll be in charge of lighting and illumination to set up each scene's atmosphere. Wow, sure feels like we have some real professionals joining the crew now. First of all, please allow me to first express my sincerest gratitude to everyone in the crew. When my investor informed me yesterday that he wouldn't be able to provide the funds, I really thought that this was the nail in the coffin for this film. I had no idea that I'd find so many people willing to help me on such short notice. Thank you. Thank you all from the bottom of my heart. No need to be so cordial, Mr. Xavier. We're all honored to be a part of this. Your works made a profound impression on me when I saw them back in Inazuma. I am sure that someday, this film will be remembered as a prime example of cultural exchange between Fontaine and Inazuma. Yes, the story is the reason I agreed to join. I can't bear to even imagine what this film would look like without the very best director. Anyway, I would like to make a promise to everyone that as the producer of this film, I'll do whatever I can to ensure that everything goes as smoothly as possible. This is not just my film. It also embodies the thoughts and feelings of every person here, as well as the endless effort we are about to pour into it. So, without further ado, the Two Musketeers will officially begin filming now! You may take it from here, Director Farina. All right. Listen up, everyone. The first scene takes place when the two young musketeers are living at the Baron's home, still unaware of all that is about to happen to them. We'll need props and lighting to set the scene. Our lead actors can go get their makeup done, and extras, please take this time to go over your positions. Whoa, seems Farina's really kicking things into gear as the director. Is everyone clear? I don't want anyone traipsing around the set like umbrella finches. All right, cameras will start rolling as soon as the set is ready. Let's make a film that'll make some serious waves in Fontaine. Not the kind of waves that drown people. I mean, the good kind of waves. Seems like she's still a bit traumatized by that. Anyway, let's go see if there's anything we can do to help. How about here? A little more
more to the left. You got it. Hey, Yoimiya, do you need a hand? No, I'm fine. You know, doing the lighting is kind of like designing a fireworks show. It's interesting to imagine what kind of atmosphere the lights will create. I heard that the Traveler will be operating the camera and Paimon will be the clapper loader, right? Those roles are just perfect for the two of you. Really? Is that because it'll be easy for Paimon to hold the clapperboard while flying? Well, sure, there's that, but that's not exactly what I meant. I just think that after all your journeys together, you two must have developed a super close bond and just naturally know. Oh, I see. It's amazing to see the magic behind filmmaking. Yoimiya, we need lights over there too. Oh, on it! I've got to get back to work. Chat with you later. Oh, it's exciting to see so many people working together to bring the film to life. Seems like Yoimiya's really getting into it. But she was right. We do have a super close bond, don't we? Paimon's really happy to hear that. Ayaka has mentioned you to me before. She said that you two were great friends when you were kids. No talking. I'm thinking about how to do your eyeshadow. Ah, yes. To help me really look the part. To achieve a more young and naive look for this scene. Are you saying the wrinkles around my eyes are too deep? You just have too much of a calculating look in your eyes. You sure don't mince your words. It seems you really haven't changed much. Quiet. So, this is a real musket? No, it's just a prop weapon. Not bad. Have you seen a real musket before? Only in books and newspapers. I made this one based on the relative shape and proportions I saw in reference images. When we're filming, some special gunpowder will be applied around the muzzle, which will help create the flash and smoke effects of a real gun being fired. Which means it'll be up to the actors to portray the recoil. That's right. The sound effects for gunshots will also be added in post-production. Thank you, Veronique. I think I know where to start now. However, the musket's gears and firing pin could still use some work. Adding some wear on the metallic components will make them appear more realistic. Also, be sure to rub the muskets with some oil each time before we start shooting. That'll give the impression that the firearms have been well maintenanced. Good point. You seem to know a lot, Miss Chevres. I assume you use these types of firearms on a regular basis? Yes, I perform routine maintenance on my weapons every day. Just like we as people need to eat and sleep, muskets need to be cleaned and maintained. I also perform similar care for my sword every day, and familiarize myself with its shape and weight, to the point where it feels like a natural extension of my body. Yes, this way, our weapons will never betray us in the heat of battle. Yes, well said. It seems we have the same philosophy on this topic. Oh, sounds like they found a common interest to talk about. Though these props differ from the muskets I use, I can still give you some pointers. Good. I look forward to your instruction. First and foremost, never point the weapon at anyone, regardless of whether it's a real or prop weapon or whether you're holding it or it's on the table. This holds for any time when you're not actively engaging an enemy. Okay, understood. When aiming the musket, extend your arm so that it's level with your shoulder, and use your eye to look down the weapon's sights. Like this?
Not bad. Now, try saying your lines. ต้องนั่งซ้อมบทกัน This is the end of the road for you. Good. Now turn your body a little. That way, you'll. This is the end of the road for you. Huh. Excuse me, Miss Chiori. Director Farina, there's something I wish to discuss with you. Oh? What is it? Like this? Yes, much better. What do you think? I do. I believe it would be most fitting. Well, if you insist. All right, I understand. Miss Ayaka, Miss Chevris, could the two of you please come? Huh? What's going on? Are we gonna start filming now? Let's go see. What is it? I have a question for you, Miss Chevris. Would you be willing to play the role of a musketeer? What? To clarify, I would like to turn over my role to Miss Chevris. But, brother... Don't worry, Ayaka. I actually view this as a good... I was becoming troubled trying to set aside some time to speak to the staff at the Palais Mermonia. I would like to have some conversations about the cultural exchange between our two countries, and I've heard that the bureaucratic process here can get rather complicated. Now, I will be able to focus on my work. Besides, you also know that I'm not really one for public performances. Are you really sure? From a director's point of view, I also felt like the relationship between the two musketeers in the original story could be improved. The older brother in the story plays the lead role with his overbearing character, but this causes his character to overshadow that of his sister, and the theme of the two supporting and relying on each other isn't conveyed very well. But if we were to change the siblings to two sisters of a similar age, then that aspect of the story might come through more clearly. Also, I've seen you instructing Ayaka. That cold and dignified personality is exactly what we need for the older musketeer. Of course, even with all these insights, the decision should still be made by Miss Chevris. Chevros mentioned that she really likes the story, right? Paimon bets that she'll take the role. All right, I'll take the role. Good. It's decided then. I'll get started on making edits to the script. We'll also need to make some immediate I have a feeling that our adaptation will be even better than the original story. You're doing a great favor for me, Miss Chevris. You have my gratitude. Don't mention it. I like this character, so if anything, I should be the one thanking you. Well, since my brother is the one who brought up the idea, I suppose there's no need to worry. Let's go, Miss Chevris. I look forward to working with you. Please, just call me Chevris. Seems like you're really going out of your way to solve the problem I was having with your makeup. Surely you jest, Chiori. I assure you that I was mostly motivated by a desire to spend more time on formal business. Oh, come on. You really think I'd buy that? According to what I've heard from Ayaka, her brother is someone who can juggle 10 different matters at the same time. I'm sure you have other reasons for backing out. Perhaps. Ayaka always said she wanted to go out and see more of the world, just like the Traveler. But I feel that she needs not only to see other nations, but also to make some different kinds of friends. I think it would be harder for her to make new connections with me constantly by her side. I would like to give her some space. All right, go on. Spoil her some more. Ayato! It's too bad you're stepping down from the role. Paimon really wanted to see you act as a musketeer. No need to poke fun at me. Roll. It's a little hard for Paimon to imagine you saying those lines. Yes, I've made an appointment to meet some people from the Palais Mermonia. Now, I will have some more time to prepare.
Traveler, get the camera ready. Paimon, get the clapperboard. Go on now. And please take good care of Ayaka. Yep, don't worry. Thank you. I look forward to seeing the film when it's finished. All right. Now that we're all here, let me help set the scene for everyone. The first scene takes place when our two main characters are still living at the Baron's estate. They've been ostracized and verbally abused by others in the household, but they still have no idea why. We want to capture how naive and innocent they are, despite their pain. Chevres will be playing the role of the older sister, Tulip, and Ayaka will be the younger sister, Iris. Be sure to get close-ups of the main characters at the right moment. Silence on the set! Lights, camera, action! Let's go! Tulip, Mother's been out for quite a while now. Perhaps she went to pick some flowers on the way home. You know how she loves flowers. Iris, Tulip, I'm home. Mother, you were out for so long, we were beginning to worry about you. I'm sorry, but I'm back now, safe and sound. Here, I brought your favorite treat. Apple. Mother, what are those bruises on your hand? Huh? What bruises? Oh, I must have bumped into something while I was working yesterday. But I didn't notice them this morning. Then perhaps they're from when I accidentally tripped when I was out just now. By the way, did you have fun playing at home? What's the matter, Iris? Well, we've realized that no one really wants to play with us. They even took Iris's doll and spat at us. And they even called us names. They said we were... Shh. It's all right. Don't worry. It doesn't matter what anyone says. Don't listen to them. No one can define you with such words. You both have wonderful lives ahead of you. Just like your names. You will both blossom like beautiful... Maybe your time to blossom hasn't quite come yet. But one day, you two will bloom more beautifully than... Don't let the soil you're in now ruin your future beauty. Understand? My dear daughters. And cut! Not bad. The actors' emotions were all on point. Let's keep that take. Also, if our clapper loader... Oh, Great. I was a little worried that my nerves would get the better of me. What about you? I felt fine. The lines weren't too difficult at all. Seems like Farina must have adapted the role nicely. You two were great. I'm acting in a film. Have more confidence. Thank you for your encouragement. Positions, everyone! We'll move on to the next scene after we try a few more camera angles. This scene is when our two characters return home, only to discover their mother has been murdered. Ready? Lights! Camera! Action! Mother, we're back. Mother? What's wrong, Tulip? Iris, stay away! Huh? Why? What's... Mother! She's... Huh? There's poison in this cup. Huh? I could have sworn I've seen this kind of cup before. Those aristocrats.
They didn't even try to cover up their actions. Iris, we need to leave this place. Leave? But now that Mother is gone, where can we even go? Anywhere. All I know is that we can't stay in this house. But are we just going to let them get away with this? We'll have our revenge, I promise you. Just not right now. Come on, let's go. No, wait. We can't just leave Mother here like this. At least let me leave this rose with her. That's why we went out in the first place. To buy her this flower. All right. Goodbye, Mother. We'll avenge you. Someday. And cut! Beautiful! Great performance! Oh my, you're so amazing, Ayaka! And were those real tears I saw? How did you do it? I was surprised too. Thank you for the kind compliments. Actually, as soon as Director Farina said action, I told myself not to think about anything. I just felt it's quite similar to practicing the art of the sword. You clear your mind and focus only on what... Ayaka's performance was amazing. Have I discovered an acting prodigy? Pipe down, everyone! We need to move on to the next scene! Traveler, is your arm sore from holding the camera all day? Good work, you two. You too, Shivers. You were quite the actress today. I've read this novel many times before. I have a good grasp of my character's mindset. Anyway, do you remember my request from yesterday? Oh, right! We were having so much fun that Paimon nearly forgot! You have a case where the murders seem really similar to the cases in the novel, right? So, how are they similar exactly? In the story, the main characters grow up to become two musketeers, always using their guns to carry out their revenge. And on each of the victims, they'd place a rainbow rose as a signal that they've returned. Yes, that's correct. We found rainbow roses. Oh, that does sound pretty concerning. Especially after seeing the script today. Ooh, now Paimon can't stop wondering what kind of ulterior motive the murderer might have. What do you think, Traveler? You're smart. Paimon wants to hear your thoughts. Good. On behalf of Fontaine's Special Security and Surveillance Patrol, thank you for your dedication to justice. There's no time to lose. We should start investigating right away. Follow me. Huh? Right now? The most valuable intel always comes after nightfall. That's how one of my favorite books... So, where are we going right now? Let's start by checking out some workshops that sell mechanical components. If the culprit is making their own weapons, it's very likely that they'll visit those sort of places. ไปที่เวิร์กช็อป Hey,
ในการฝึกฝนสถานการณ์พอได้อยู่จะปวดครับ
แม่น
คือต้องเล่นเยอะๆเหรอคือเล่นบ่อยๆอ่ะแบบต้องไปเล่นอีกเหรอเยอะปะไม่ใช่อะเล่นวันละ3 ตาก็ได้กิจกรรมยังอีกนานอีก5 วันไงเหลืออีก5 วันแล้วอีก5 วัน2 ชั่วโมงเล่นบ้างใครเล่นบ้างได้ของรางวัลหน่อยไหมคือให้ซื้ออะไรให้ซื้อหมดเนี่ยนะ12 วันเลยเหรอซื้อได้หมดโอเคจะเล่นไหมอ่ะเดี๋ยวเนี่ยนายคือคนไหนอ่ะไม่ใช่มังนายคือคนไหนอ้าวก็คนเดียวกันกับคนที่ชื่อว่าหนึ่งนี่ข้าจะละที่เป็นสิ่งเนี่ยคือมันต้องช่วยเหลือกันใช่ไหมมันจับคู่อย่างเดียวเลยแต่วันนี้มาแค่ดูนะเหนื่อยแล้วอ๋อครับสวัสดีครับคือดันบอลเข้าไปสีของเราใช่ไหม
ให้คนอื่นได้ด้วยดันยังไงเรื่องโอ้หายจะตัวอีกแล้วดูกันดันได้ไหมนะดันเลยมันดันได้ทีนิดไม่ได้ทำการกระโดดสุดขีดกระโดดก็ได้อะใช่ดันเข้าสีตัวเองใช่แล้วมันดันยากด้วยมันไม่ได้ชิดตัวด้วยอีก300อีก3,000อันนี้ละเพื่อนคนอื่นตามตาแอบเกียนคือคนอื่นสามารถดันมาช่วยเราได้มันมีแค่นี้อันเดียวใช่ไหมที่เราดันยังไงได้ดันไม่ให้เข้าทางของเราได้ดันช่วยได้แต่ดันไม่ให้เข้าทางเราได้อะไรวะเดี๋ยวอ่านเลยดันช่วยได้แต่ดันไม่ให้เข้าทางของเราได้แค่สู้อะธาตุไฟกับลมใช่อีกตัวหนึ่งอะก็ลมสองเลยทำไมมันขึ้นอย่างนั้น สู้โค้ดมัน
กี้เพิ่งถ่ายหนังเสร็จเราก็แบบ Summer swirl! Whirling snow! Wipe out! Polar splash! Wait, hear me. Take flight. Let's dance. Water jet! Coming out to art. Sumetsu! My apologies. Bombs away! Polar splash! I swear by my sword. Yeah. Sakura swirl. Polar splash! Water jet! Yeah! Barbados, guide us. I'll protect us. Coming to art. Sumetsu. Take flight. Yeah. Go! Water jet! Polar splash! Bombs away! My apologies. Embrace the ice.คะแนนถึง 4,000
From whence you came, one with my blood. Animal hypostasis emulation. Yeah. Sakura swirl. Swift and merciful. Submit for giant. Disappear. Yeah. Whirling snow. Stand clear. Take flight. A touch of frost. From whence you came. Kamisato art. Sometsu. My apologies. Animal test 6308. Enhanced animal module 75. Stand clear. Spirit blade. Attack. Fourth. Take flight. With the wind. Sakura swirl. Whirling snow. Embrace the ice. โอ้จบแล้ว Disappear. Hey there! Proper send-up! Watch out! Animal hypostasis emulation! Animal... Yeah! Kamisato art! Sometsu! Take flight. Hiya! With the wind. Attack! That's the way. Sakura swirl! Whirling snow. Disappear. Stay clear. Enhanced animal modules. Attack! Coming at ya! Watch out! With the wind. Embrace the ice. Take flight. Fire! Well, watch out! Wind blade. Whirling snow. Yeah! Watch out! Coming at ya! Take flight. Disappear. Sakura swirl! Yeah! Swirl, Mark 2! Attack!
Break a leg. And step. Strike is one. Observe. Observe. Break a leg. A festive retreat. And step. Fire hazard. Strike is one. And step. And leap. Break a leg. Time for a light show. Observe. Here comes the fireworks. Fire hazard. And step. Let the show begin. Stand with me. Rain outlines your fate. Embrace the ice. Out of my way. Let me leave you first. Whirling snow! I'll settle this! This way! Rain cutter! Embrace the ice! Take flight! Our bond is strong! Whirling snow! Sakura swirl! Take flight! Let me weave you a bird. Stand with me! My apologies! Embrace the ice! So rude! Dissipate! Looking for a fight? Whirling snow! Kamisato art! Sumetsu! Take
ตัวทีนั่นคืออะไรไอ้ตะเกียบเนี่ยเปลี่ยนเป็นอีกฉากนึงต้องเร็วให้มากกว่านี้ Get out of my way! My opponent! Embrace the ice! I'll protect you. Take flight. Sakura swirl. My apologies. Stand with me. Take flight. Coming Sakura. Surrender. My apologies. Embrace the ice. Rain outlines your fate. Rain. Take flight. Coming to art. Surrender. Whirling snow. Lightning Paragon.อีกนิดนึง นานๆโซไม่เห็นมีขนาดนี้แล้วฉะนั้นมันเป็นแพทเทิร์นแบบที่มาแบบไม่จบแต่ว่ามีเวลานับอีซี่ Inazuma shines eternal. Illusion shattered. There is no escape. Torn to oblivion. Nova, get them! Inazuma shines eternal. Illusion shattered. Shine down. Now you shall perish. Nice and spicy.
There's no escape. Shine down. Torn to oblivion. Illusion shattered. You're toast! Now you shall perish. Shine down.นี่สิสิ่งที่ฉันต้องการ
Observe! Your grand finale! And step. Break a leg. Your grand finale. Time for a light show. Strike is one. A blade embraces its duty, as a jeweler cherishes their gems. Oh, so sorry. Our bond is strong. Take flight. Sakura swirl. Whirling snow. Kamisato art! Sumetsu! Take flight. Sakura swirl. My apologies.
Mermonia's idea of crisis awareness defies words.
Everything is negotiable. La da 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 da. Don't we have a job to do? Zip.
Everything is negotiable. จนกว่าจะได้อีก2 ตาก็จบแล้ว อีกตาเดียว เยี่ยม Take it easy. Take it easy. Take it easy. ทุกคนเขาช่วยแน่นอนถึงแม้จะเป็นคนไม่รู้จักเลย Take it easy. Work hard and live each day to the fullest. That is what life in Mondstadt is all about, isn't it?
Everything is negotiable, except overtime. ก่อนนอนDon't we have a job to do?ได้อีกรอบหนึ่ง Ad Astra. Thank you for Ad Astra. Ad Astra.ไม่เหงา An antique's value is in the eye of Exactly. But none of them believed Mrs.
กูจะนอนกูจะลงสตรีม Isn't that Charlotte? คัสซีนในตอนนี้ Who's her friend and what are they chatting about? Be pleased with the cherry on top, Charlotte. Journalist extraordinaire. Please tell me you're joking. I read that a gang of criminals tricked the Gardamex by disguising themselves as blubber beasts. It's true, isn't it? It has to be. I've invested all my savings into graph adversarial technology and even taken out a sizable bank loan. I'm begging you like the beggiest beggar in all of begdom. I need you to calm down a little, Miss Lapine, Pauline. I admire your passion for your research, but I'm afraid I'm not joking. It sounds like they're just discussing a Funnily enough, I actually remember being in a meeting where the editing team was but to our surprise, they fully... In truth, Gardamex are extremely sophisticated in their capabilities. They can Since we ran that story, the Maison Gardiennage, so I knew this story had helped out law enforcement. Uh-oh. She really... Hey, Charlotte! Traveler, Paimon, it's you! I was in the area taking some photos for a story when I got to talking to Miss Lapine Pauline about her... She read an article in the Steambird about a criminal who evaded Gardamex detection by disguising themselves as a blubber beast. Inspired by this story, she was hoping I could write an article to spread... But unfortunately, it was just a fictional story, and her efforts and aspirations were all in vain. I tried to let her down gently, but she's finding it all very hard to accept. This is a new situation for us, too. It's such a pity. It seems like the author was only trying to make the story interesting. And wait, Miss Lapine Pauline, what are you doing? I'm gonna pick a fight with a Gardamex, head to the opera at Biclès, and get a one-way ticket to the Fortress of Meropide. That way, I won't have to repay my debts. It's the only way I can afford to keep on living. Whoa! There's no need to go that far. I mean, come on. Look at you. You wouldn't even... Actually, instead of going into the technicalities... Okay, well, escaping to the fortress... Not anymore. It's not just my savings that are gone. It's my whole future as a graph adversarial technology specialist and my dreams of becoming a billionaire one day. My life is over. Don't despair, Miss Lapine Pauline. I think I know a way for you to turn this around. This prototype you've given me, the camera lens for image recognition sample collection. It's really quite something. You said you designed it specifically for high-fidelity image capture and analysis, yes? The rapid focal length adjustment is a very useful function, so your research efforts thus far are by no means in vain. The technology you've developed... Really? Absolutely. I've been working as a journalist for the Steambird for a long time now. So keep calm, take heart, and start thinking about mass production. In the meantime, I'll show your invention to all my colleagues to drum up interest in your product. I can't believe it. If this is true, then I can look into setting up a whole maybe I should consider taking out another loan. That way, I can rapidly improve... Come on! Stop daydreaming about your pipelines! And I can probably speak to some people I know and license my image recognition device to a workshop. There's no time to lose. I need to get to work. Early bird gets the worm. Can you believe her? Paimon's pretty sure our advice went in one ear and out the other. It's understandable. When inspiration and but don't you worry. I'm gonna write an article on all this, and I'll be checking in on her regularly. Her research has the potential... It's reassuring to know that you'll be looking... Actually, you know, it takes the right person to get the... Thanks a lot, Charlotte! What a nice surprise! You're welcome! I got something out of the boundaries between real news reports and news like fiction must... Yes, that's how I'll phrase it to the editors when I give them my feedback. Let's...